Sjötti þingfundur settur og gengið til dagskrár. Fyrir tekið 37. mál á þingskjali 37a, það fyrri umræða, tillaga breyting á starfsreglum kirkjutónlist á vegum þjóðkirkjunnar, númer 1074 frá 2017, flutningsmaður Jóhanna Gísladóttir og tekur hún nú til máls. Forseti. Þetta ekki að fara að gerast hjá mér. Ég legg hér fram til fyrri umræðu 37. mál, tillögu að starfsreglum breytingu á starfsreglum kirkjutónlist á vegum þjóðkirkjunnar. Til útskýringar þá þetta 37. mál framhald á 14. máli sem tekið fyrir á kirkjuþingi í veturinn 23-24. Þar sem að vígslubiskup vor Kristján Björnsson færði inn á þingið ályktun kirkjutónlistarráðs, þar sem óskað var eftir liðsinni kirkjunnar eða kirkjuþings til að standa að og styðja við fagleg vinnubrögð organisti ráðinn til starfa. Með leyfi forseta vil ég fá að lesa brot úr ályktuninni frá kirkjutónlistarráði sem kjarnar málið að mínu mati. Styrkja þarf sóknarnefndir í þeirri vandasömu vinnu sem ráðning organista getur verið og fylgja þarf skýrum leiðum svo niðurstaða verði sóknunum og þar með kirkjunni allri til hagsbóta. Kirkjutónlistarráð og söngmálastjóri óska því eftir því að reglur og umgjörð ráðningamála organista verði endurskoðuð og gerð líkari því sem tíðkast við ráðningar annars fagfólks kirkjunnar, enda organistastarfið fagstarf sem byggir á menntun í skóla sem kirkjan starfrækir. Tilvitnun lýkur. Í framhaldinu samþykkti kirkjuþing nefndarályktun löggjafarnefndar skipun nefndar til að yfirfara starfsreglur kirkjutónlist. Með tilliti til þess að þessar starfsreglur höfðu nýlega verið endurskoðaðar og í takt við áherslur í málinu, þá einblíndi nefndin sérstaklega á ráðningamálin. Skýrsla nefndarinnar liggur fyrir og var unnin í samráði við söngmálastjóra og kynnt fyrir organistafélaginu, kirkjutónlistarráði og biskupi Íslands í byrjun árs. Skýrsluna að finna undir málinu, hún stutt, 2 blaðsíður rúmar og hnitmiðuð hægt að líta í hana. Líkt og þau sem rýnt hafa í skýrsluna og borið saman við það starfsreglur sem nú þegar í gildi, þá hægt að taka eftir því að hér í rauninni ekki miklar breytingar að ræða í ráðningamálum. Heldur einungis gengið út frá því að allar sóknir landsins vilji standa faglega að ráðningum í störf organista með því að auglýsa laus störf á síðu þjóðkirkjunnar og leita eftir faglegum ráðleggingum frá fulltrúa kirkjutónlistarráðs. En einnig skert á hlutverki kirkjutónlistarráðs í tillögunni. Og ég ætla ekki að lesa allt málið af því að það sums staðar bara verið að breyta einu orði, en ég ætla að lesa fyrir ykkur breytingu sem við viljum gera á 11. grein. Biskup Íslands auglýsir laus störf organista í samráði við vinnuveitinda. Fulltrúi kirkjutónlistarráðs fyrir hönd biskups kannar hvort umsækjendur uppfylli lögboðin skilyrði til starfsins. Að liðnum umsóknarfresti sendir biskup umsóknir ásamt umsögn sinni til hlutaðeigandi vinnuveitenda, sem í flestum tilfelli sóknarnefndir, sem ákveður að höfðu lögboðnu samráði hver skuli ráðinn og tilkynnir það prófasti. Og til að árétta það, þá liggur áfram valið hjá sóknarnefnd. Sóknarnefnd atvinnurekandinn og velur og ræður í starfið. Ábyrgðin hvílir þar. Og sóknarnefnd ekki bundin að ráðgjöfinni. Þetta eingöngu ráðgjöf. Ber hver prestur á baki nema sem organista eigi, svo ég snúi út úr orðum Kára Sölmundarsonar í Njálssögu. Góður organisti gulls ígildi fyrir safnaðarstarf og það afar mikilvægt að mínu mati að við hlustum á raddir organista þegar þau óska eftir skýrari ramma og faglegri vinnubrögðum í ráðningamálum. Og við hljótum öll að geta tekið undir mikilvægi þess að ráðningar innan kirkjunnar, hvort heldur sem það á vegum biskupsstofu eða sóknarnefnda, séu faglegar og til fyrirmyndar. Takk fyrir. Orðið laust. Til máls tekur Anna Guðrún Sigurjónsdóttir, síðan Jónína Guðmundsdóttir og Magnús. Varst þú ekki? Já, Magnús Elvísson.
Forseti. Já, ég ætla að þakka nefndinni fyrir sína vinnu. Ég get samþykkt 1. og 3. grein bara núna, en ekki 4. grein. Hér eins og ég sagði þegar að mál vígslubiskups kom upp, vegið að sjálfstæði sókna. Þetta ekki eitthvað sem að okkur hugnast. Ég ekki bara að tala fyrir mig, ég hef rætt við marga sóknarnefndarformenn síðan að máli kom upp og ég held mér sé óhætt að segja að við mótmælum allir. Það ekki hægt að taka eina stétt þó hún sé vel menntuð innan kirkjunnar og rífa valdið frá sóknarnefndunum þó það sé búið að milda það hérna og við fáum að vera til ráðgjafar og hafa að vera í samráði. Þá erum við ekki að taka eina stétt út fyrir. Annarkvort sóknarnefndin að ráða sitt starfsfólk eða ekki. Okkur hlýtur að vera treyst fyrir því að geta staðið faglega og vel að mannaráðningum. Ef ekki, þá vitum við það að við getum leitað til starfsfólk biskupsstofu. Við höfum gert það. Við höfum fengið góð ráð, við höfum fengið leiðbeiningar. Það hægt að tala við tónlistarstjóra kirkjunnar sem hefur veitt ómetanlega ráðgjöf. Sjálf hef ég leitað til hennar. Þannig að það ekki hægt. Þannig að 4. greinin get ég ekki samþykkt og ég á erfitt með að trúa að einhver sóknarnefndarformaður geti samþykkt hana. Í viðbót hefði ég vilja sjá, fyrst að það var verið að endurskoða reglurnar allar, þá hefði ég vilja sjá í þessum tillögum gert ráð fyrir meiri fjölbreytni. Það ekki allar nýjar kirkjur komnar með orgel strax eða gamlar kirkjur með nothæf orgel. Eigum að ráða organista í kirkju sem á ekki orgel. Eða eigum að ráða annan tónlistamann í ár í senn. Þú veist, það kannski 10 ár, 15 ár, 20 ár þar til að vera keypt orgelin í kirkjuna. Á einhver starfsmaður að búa við það atvinnuöryggi að þurfa að fá nýja ráðningarsamning einu svona ári. Ég held að bara, árið 2025, viljum við ekki bara meiri fjölbreytni. Það hægt að spila sálmabókarinnar á fleiri hljóðfæri en orgel. Ég vil líka taka það fram, ég elska orgel. Það fáir örugglega á mínum aldri eins miklir orgel aðdáendur eins og ég. En ég vil gjarnan sjá fjölbreytni í kirkjum líka. Takk. Til máls tekur Jónína Rós Guðmundsdóttir og eftir henni tala Magnús Erlingsson. Forseti, það kemur sennilega ekki óvart að það koma hér upp sóknarnefndarformenn til þess að ræða þessi mál. Þetta mjög flókið mál. Ég hef verið í sóknarnefnd í 10-11 ár og 5 sinnum þurft að ráða organista og það mjög flókið mál og að mörgu leyti var ég alveg til í að, losna við það sem því fylgir, en það ekki, það í raun og veru ekki lausnin. Kjarasamningar organista eru afar flókið fyrirbæri og í raun og veru þá myndi mig langa til að ganga svo langt, bæði vil ég taka undir með kollega mínum í Grafarvogssókn, fjölbreytileikinn það sem við viljum þó að organistar eru þvílíkt gulls ígildi í hverri kirkju og skipta okkur ofsalega miklu máli, þá hef ég verulega velt því fyrir mér að ganga mun lengra en þessi tillaga segir og leggja það til að organistar séu ráðnir eins og prestar, þeir séu ráðnir af þjóðkirkjunni, það sé afleysingaþjónusta fyrir þá og annað slíkt. Því að fyrir sóknir getur þetta mál verið rosalega flókið. Hvað rúmast innan kjarasamninga organista? Það algjörlega bara, það fer eftir einstaklingum, hversu mikið hver organist tilbúin til að taka að sér til dæmis hvað varðar kórastarf, afleysingar, þeir organistar eiga sjálfsögðu rétt á því að fá sín lögbundnu leyfi og það hægara sagt en gert að fá organista í staðinn, jafnvel með stuttum fyrirvara ef veikindi að ræða og ég verð bara viðurkenna, mér finnst við virkilega þurfa að ræða það hvort að staðan þannig að það sé bara betra, kannski á það sérstaklega, ég skal viðurkenna það þó að ég hafi búið út á landi þá kannski kveiki ekki alveg á hvað best að gera út á landi en til dæmis í þeim kirkjum þar sem að það er messur hvern einasta sunnudag, alla helgidaga
og það einn organisti. Þetta meirinn að segja það að skipuleggja þetta þannig að þetta geti gengið upp og með nýjum kjarasamningi þar sem að vinnuramminn í raun og veru minnkaður enn frekar, þá þýðir þetta í raun og veru það að einu sinni í mánuði þá þurfum við að skaffa afleysingu og mér langar bara virkilega við tökum þessa umræðu alla leið. Organistar dásamlegt fólk og það mjög gott að hafa þá sem okkar starfsmenn en væri kannski enn betra að þeir væru bara samstarfsmenn tónlistarstjóra Þjóðkirkjunnar. Mér langar bara til að leggja þessa vangaveltur hér fram, en allavega þá þýðir ekki svona hálfkák eins og hér lagt til. Takk fyrir. Til máls tekur Magnús Erlingsson og eftir honum talar Elínborg Sturludóttir. Forseti, það orðið hér siður, sýnist mér í kirkjun ef komu vandamál eða uppákomur, þá skrifa menn starfsreglur. Hér fyrir nokkrum árum þá auglýsti söfnuður í Reykjavík eftir organista og það sótti góður organisti, kona. En svo sótti líka kallmaður, hár og myndalegur, ljósarður með fallegt bros, sem var ekki organisti en kunni á píanó og hann var ráðinn, þvert ofan í auglýsinguna. Auðvitað var þetta brot á landslögum. Það jú í gildi hér á Íslandi jafnréttislög og auðvitað átti organistin að kæra prestinn sem var kona, tökum eftir, ekki kall eins og ég svona, af því við fáum ofta á okkur gussur. Og hún átti auðvitað að kæra sóknarprestinn og sóknarnefndina fyrir brot á landslögum, óska eftir 7 milljónum í miskabætur og allur lögfræðikostnaður yrði greiddur. Þar með hefðum við losnað við að vera að fjalla þessar starfsreglur hér, sem eru að mörgu leyti mjög gallaðar. Og það hvarflar að manni hvort þetta sé nú ekki bara fyrst og fremst hugsað í póstnúmer 101 til 300 og svo póstnúmer 600. Þessar reglur eigi í raun ekki við það ástand sem annar staðar. 4. greinin segir í annarri málsgrein, þar sem punktur fyrir fram að fáist ekki organisti til starfa með tilskilda tónlistarmenntun, samanber 10. grein, heimilt að ráða tímabundið í starfi til 1 árs í senn. Hvern heimilt að ráða tímabundið til 1 árs í senn? Æskulýðsfulltrúa? Kannski vantar hann spilar á gítar, prest, það verður fínt að ráða Sigurður Grétar. Hann hefur mikið lag á æskulýðsmálinu og bara nokkuð lipur á píanó. Já, einmitt. Svo kann hann líka sigla seglbátum og margt fleira. Nei, þarna þarf auðvitað að standa heimilt að ráða fólk með tónlistarmenntun. Það þannig út á landi að organistar eru þar eins og bara sjálfsíðir hvítir hrafnar. Við töluðum það í gær og höfum oft áður nefnt að það sé prestaskortur. Miðað við organist og frambúða þeim, þá eru bara akrarnir hvítir og grænir af prestum. Því það vantar organista. Og við ættum í raun að leggja það nokkur 100 milljónir að auglýsa þetta nám og hvað það gott og mikilvægt að vera organisti. Það vantar organista til starfa. Og nú ætlum ég að leyfa mér að koma með smá hér svona reynslusögu. 91 kom ég til Ísafjarðar. Við auglýstum eftir organista og við höfum oft auglýst eftir organista og hefur aldrei neitt sótt Ísafjarðarkirkja tekur 300 manns í sæti, hljómburður hannaður að Stefán Einarsinni, verkfræðing í hljómburði, þykir mjög góður. Kirkjan fær hönnunarverðlaun, við erum með mekanískt orgel, aðalverk, svelverk, pedal, Bösendorfer flíill, þekkt þýskt merki í flíglum, organistinn með skrifstofu sem stærri en nokkur skrifstofa press sem ég hef komið inn í hér á Reykjavíkursvæðinu, borðsími, vasasími, tölva, prentari, sérstakt herbergi fyrir nótur með 2 ljósritavélum, salur til að hita upp kórinn
með kaffiaðstöðu, mekanísku pósitífi. Það allt til staðar. Það aldrei organisti sótt þarna og þetta það sem bara reynslu okkar út á landi. En hvernig höfum við leyst þetta? Jú, við höfum leyst þetta þegar maður fer í tónlistarskólann og tala við skólastjórann og segja þú verður að bjarga okkur hérna í kirkjunni. Og þá það þannig að tónlistarskólastjórinn hann annarkvort gerir þetta sjálfur eða bendir á einhvern kennara. Ég með frábæran organista. Hún að upplagi fagottleikari sem kom hér að spila á fagott í symfóníunni. Hún að kenna á Ísafirði. Hún hafði líka lært á píanó og fór eitthvað að spila undir hjá kórnum og sá þetta fínu orgel og fór þá í smá kennslu tíma hjá Birni Steinari. Og við þurfum að setja upp svona fjarnám. Ég get líka sagt svona sögu annar staðar að landinu. 86 kom óbóleikari til Reyðarfjarðar til þess að kenna þær í tónlistarskóla og var spurðaði hvort hún gæti tekið þessir kirkjukórinn og leikið orgelið. Og hún var organisti þess safnaðar bara í marga áratugi og það kannski enn. Þannig að við þurfum að hugsa þetta aðeins heildstætt og við þurfum líka að velta þeirri spurningu fyrir okkur eins og var hér áðan. Hvað með ef söfnuður ákveður að hafa ekki orgel í kirkjunni sem kostar 50 til 100 milljónir lágmark og segir bara, ég ætla að ráða bara band sem spilar danstónlist og countrytónlist. Það út úr kortinu? Og ég ætla að nefna 2 sálma. Þér lofar faðir líf og önd. Þér lofar faðir líf og önd. Þetta auðvitað bara menúett frá miðöldum. Þetta dansmúsík frá miðöldum. Enda sagði Lúther, við ættum ekki að láta djöfulinn fá alla bestu tónlistina. Sálmurinn í Bljúgri bæn. Þetta countrylag, sungið af Dolly Parton og það heitir Down by the Ohio. Fjallar mann sem drepur kærustuna sín í afbrýðiskasti. I killed my babe down by the Ohio. Þannig að þetta mjög mikið, það að taka fleiri svona dæmi, mjög mikið af því sem við köllum kirkjutónlist bara tónlist. Og við þurfum að spyrja okkur að því hvað að gerast í tónlistamálum kirkjunar og hvað mun gerast í framtíðinni. Þegar ég byrjaði, þá vorum við enn að syngja sálma við hjónavígslur. Ég held að það sé alveg hægt. Það bara dægurlaga tónlist þar og það sami að gerast í jarðarförum. Í flest öllum jarðarförum í Bretlandi ekki lifandi tónlist. Þeir syngja þar mest Andrea Bocelli og svo auðvitað og ykkur í fleiri og þetta allt af bandi vegna þess að fátækur almenningur í Bretlandi hefur ekki efni á lifandi tónlist og þetta líka að byrja að gerast hér. Við þurfum að skoða þetta mál heildstætt og við þurfum bara að gera eitthvað í því að fjölga organistum með fjarnámi og með kynningu. Og þetta maður bara brosir að þessu. Þetta svo fjarri öllum veruleik út á landi að þú sért að ráða ykkur til eins árs eins og þá komi organisti næsta ár. Ég búinn að vera þarna bráðum í 40 ár. Og ég ekki sagt ykkur, það bara einhverjir organistar að koma. Við þurfum að hugsa aðeins þetta mál heildstætt. Og þetta ber það með sér að þarna satt í nefndinni konan sem var hafnað á söfnuðinum og prestur, en það var engin fulltrúi frá sóknarnefndum eða almenningi í landinu sem að sækja sér þjónustu til kirkjunar. Við þurfum að endurskoða tónlistarstefnuna og skoða þetta mál heildstætt. Takk fyrir. Til máls tekur Elínborg Sturludóttir og eftir henni talar Steindór R. Haraldsson. Forseti, ég hef verið prestur út á landi og þekki mæta vel þær aðstæður sem þar kunna að geta komið upp. Ég hef sótt píanóleikara til Reykjavíkur og boðið honum að setjast við glæsilegt orgel vestur á Snæfellsnesi. Maður hefur gengið undir manns hönd til þess að búa til
starf fyrir organista með því að samrýma starf á milli prestakalla og til þess að aðlaga aðstæður í söfnuðunum þannig að hægt var að nýta einn mann til þess að þjóna 2 prestaköllum. Þannig ég veit alveg hvaða aðstæður Magnús er að tala og hverju hann er að lýsa. Hins vegar finnst mér að við sem sitjum hér á kirkjuþingi, við þurfum að taka það alvarlega að í kirkjunni starfa tvær fagstéttir. Það eru annars vegar vígðir þjónar og hins vegar tónlistarfólk. Og mér finnst að tónlistarfólkið okkar í kirkjunni eigi það skilið, fólkið sem að leggur sig fram það og leggur á sig mikla vinnu og leggur til mikla peninga, fjármuni, til þess að mennta sig í kirkjutónlist. Þetta fólk á það skilið að við leggjum okkur fram það að faglega sé að ráðningum organista og háskólamenntaðs kirkjufólks staðið. Og við getum ekki boðið þessu fólki upp á að það sé gert lítið úr menntun þeirra. Við erum með tónlistarstefnu í kirkjunni, þar sem að sálmabókin er í öndvegi, burtséð frá því hver veruleikinn í kirkjunni er að öðru leyti. Þetta er það sem stendur í lögum okkar og reglum. Í það sem hér er lagt fram, mér finnst það bara mjög skynsamlegt og þarna hafa fólk komið úr öllum áttum. Hér hefur komið, að þessu starfi hefur komið hámenntað fólk sem lifir og hrærist í þessu veruleika frá degi til dags og fulltrúi kirkjuþings og mér finnst þetta bara verulega góð tillaga og vitaskuld er það þannig að það er alveg hægt að vera með fjölbreytt helgihald og það er hægt að syngja eitthvað annað í kirkjunni heldur en einvörðungu sálma. En það er megin uppistaðan í því sem er það sem við eigum að vera að bera á borð. Annað er undantekning. Það rímar við tónlistarstefnuna okkar. Og auðvitað er það þannig að lifandi tónlist á að vera meginreglan í því sem er flutt í kirkjunni. Og ef að svo er komið að fólk hefur ekki peninga til þess að hafa lifandi tónlist, þá þurfa safnaðarnir einhvern veginn að hugsa það upp á nýtt. Sem betur fer er það þannig að í samfélagunum út á landi þá syngja kirkjukórarnir yfir samferðafólki sínu fyrir hóflega greiðslu ef einhverja. En auðvitað þurfum við að hafa það þannig að þegar að fólk hefur ekki efni á því að greiða fyrir líksöngin, að þá eiga við að vera með í okkar sjóðum einhverja líknarsjóði sem geta komið til móts við þá sem ekki hafa peninga til þess að kosta líksöngin. Og ég held að ef fólk getur valið á milli þess að vera með lifandi tónlist eða tónlistabandi, þá séu valkostirnir algjörlega skýrir. Mér finnst að við eigum að hafa því í huga að hér erum við að fjalla menntaða stétt sem hefur helgað sér starfi á vegum kirkjunnar. Við erum með tónskóla þjóðkirkjunnar sem við leggjum peninga í. Við erum með fagfólk sem hefur gert þetta sínum starfsvettvangi og við eigum að reyna að halda okkur við tónlistarstefnu þjóðkirkjunnar. Við eigum að reyna að gera það sem hér er lagt til, að vinna faglega eins og biskup Íslands lagði svo ríka áherslu á að við gerðum í gær. Við eigum að sýna þessari starfsstétt virðingu og við eigum að standa faglega á málum. Ef að við fáum ekki menntaða tónlistamenn eða háskólamenntaða fólk í kirkjutónlist, þá getum við skoða aðra valkosti og ég er sammála Magnúsi með það að oft erum maður þarf maður að leita út fyrir það sem að hefðbundið getur talist og oft reynist það bara býsna vel og það er gott og blessað. En hitt eigum við að hafa sem það sem að er stefnt. Takk fyrir. Til máls tekur Steindór R. Haraldsson og eftir honum talar Sigurður Greta Sigurðsson.
Forseti, þetta nú ekki í fyrsta skipti sem ég tala kirkjutónlist hér á kirkjuþingi. Þetta hefur nú komið upp nokkrum sinnum áður og veruleikinn hefur hins vegar ekkert breyst. Ég var nú þekktur fyrir það í gamla daga að vera svona í útflutningi, en ég hef verið í innflutningi líka og það á organistum. Ég þurfti að flytja inn ansi marga organista og ég varð að koma því þannig fyrir þegar ég sá í hvað stemdi fyrir norðan að ég varð að koma mér inn í stjórn tónlistarskólans og þar endaði ég sem formaður stjórnar til þess að geta ráðið organista og komið honum í starf í tónlistarskólan með organistastarfinu. Þetta var eiginlega fullt starf. Þeir stönsuðu ekkert mjög lengi við. Það var alltaf verið að reyna og það var þessi stefna að það yrði að vera, við getum ekki sætt okkur við annað en klassískt menntaðan organista, þó svo að hann væri nánast ekki á fáanlegur. Og svo var það fyrir 25 árum trúlega síðan að það flytur ung stúlka sem hafði lært á flautu og rétt rúmlega 20 til Skagastrandar, giftist þar frænda mínum og afkala músíkorskona og hann reyndar líka og ég hafði kynnst henni vegna þess að ég hafði verið vélaður inn í það að leika í Dýrunum í Hálsaskógi viku 10 dögum fyrir frumsýningu. Og hún var þar að spila og hún kendi mér að ég lék Herastuð bakara og hún létt með það. Og hún kendi mér lögin sem ég átti að syngja. Ég get ekkert sungið en hún var það dugleg að það var hægt að nota þetta. Jæja, hún var ráðin sem organisti heima og kunni lítið en gat alveg spila svona hljóma á skemmtara og píanó og eitthvað svona. Það sem gerðist síðan, í dag hefur hún klárað tónskóla Þjóðkirkjunnar. Í dag kór heima búin að vera milli 30 og 40 manns, mjög mikið tónlistarlíf í skólanum. Og þetta skiptir mjög miklu máli. Hún býr á Skagaströnd og skólastjóri tónlistarskólans. Og hennar maður starfaði með henni lengi, hann flottur hljóðfæraleikari. Börnin hennar 2 spila líka og það mikið tónlistarlíf í skólanum. En við höfum ekki geta sótt akademiskan tónlistarmann til okkar. Það bara ekki forsendur fyrir slíkan fræðimann og músíkant að vera á þessu svæði á landinu. Þetta veruleiki landsbyggðarinnar, ekki loka augunum fyrir því. Þetta veruleiki. Og ég ætla ekki að tala þetta frumvarp niður, við verðum þegar við erum að semja reglur þjóðkirkjuna, þá skulum við líta til hennar allarar. Takk fyrir. Til máls tekur Sigurður Grétar Sigurðsson og eftir honum tala Benjamin Hrafn Böðvarsson. Já, forseti, ég fyrst og fremst koma því sjónarmiði mínu á framfæri að ég tek eiginlega alveg undir með Önnu Guðrúnu og Jónínu að það gríðarlega mikilvægt að þessi málaflokkur sé á hendi sóknarnefndana sem vinnuveitanda vegna þess að maður finnur það líka að þó ég beri mikla virðingu fyrir organistum, það frábært þegar það eru flottir organistar, maður hefur starfað með þeim mörgum í gegnum tíðina, mikið fagfólk oft á tíðum, að þá það náttúrulega svo að flestar sóknir á landinu, ef maður bara horfir á svona tölurna, flestar sóknir hafa á engan hátt ráð á því að ráða til sín sem launþega á ársbasis organista nema jafnvel bara í mjög lágt starfshlutfall. Það bara veruleiki vegna þess að þetta jú greitt af sóknargjöldunum.
laun prestanna koma náttúrulega annar staðar frá eins og við þekkjum. Og það er mjög mikilvægt að söfnuðinni fá að halda sínu sjálfstæði með þetta og það var athyglisvert að heyra þessi dæmi sem að eins og Steindór og Magnús voru að koma inn á. Ég held og mér skilst þegar við tókum nú þessa umræðu fyrir á þessu kjörtímabili að þá svo sem kom fram að menntun organista og áherslunar í skólanum hafa sko það hefur aukist fjölbreytnin sem ég held nefnilega hafi verið mjög þörf og ég held að kirkjurnar hafi nefnilega þörf fyrir breiða þekkingu á þessu sviði og sérstaklega kannski með smærri söfnuði þar sem að menn kannski þar sem að, já hvað maður að segja, að starfsfólk þarf að geta kannski gengið svolítið í fleiri störf. Við þekkjum það sem erum í landsbyggðarþjónustuna, það er svona, menn þurfa ofta svona að geta svona gengið í ólík hlutverk kannski heldur en það sem er valinn maður í hverju rúmi. Víða er náttúrulega tónlistarmálum þannig háttaður sérstaklega í fámennari söfnuðum að menn tónlistarfólkið eru verktakar af því það er bara ekki hægt að ráða í það hátt stöðugildi. Nú sumstaðar eru kórar en þeir eru ekkert allstaðar og við heyrum það alveg að sumstaðar gengur erfiðlega að manna kór. Í prestakallinu hjá mér sem að telur 4.000 íbúa og svona þjóðkirkjuhlutfalli bara svona eitthvað nálægt meðaltalinu, landsmeðaltalinu, að þá höfum við alveg verið með organista í hlutastarfi og kór en það hafa líka alveg verið sveiflur í þessu og á svæðinu, á Suðurnesjum, þá eru svo sem nokkrir fagmenntaðir og flottir organista sem að ganga í ýmis störf og við þekkjum það með athafnir því það var nú minnst hjónavígslur og útfærar og þess háttar að þá hafa oft aðstandendur bara svolítið skoðun á því hvaða tónlistarfólk vill fá og sama gildir náttúrulega á höfuðborgarsvæðinu þar sem það sem að svona sóknarmörkin eru kannski ekki alltaf alveg skýr. Það er ekki sjálfgefið að þó að orgeli sé sannarlega drottning hljóðfæranna þá er ekki þar með sagt að orgeli sé það eina sem gildir. Ef ég horfi kannski á bara svona dæmigerðan mánuð í prestakalli á mér það sem þá, og ég legg náttúrulega mikla áherslu á að hafa þessi músík og því það var nú nefnt með að ég gulla ég er náttúrulega, gefi mig ekki út fyrir að vera einhver spilari eða organisti eða eitthvað svoleiðis en ég get alveg spilað svona þokkalega undir almennan söng og það er svona styrkleiki kannski sem að ég nýti mikið í mínu starfi og þá kannski ýmist á gítar eða píanó og þá má segja að maður svona horfir á dæmigerðan mánuð þar sem eru svona kannski 4 messur í þessu prestakalli og svo eru þá líklega svona 8 fermingarfræðslutímar og það eru kannski 16 samverur með börnum og unglingum á mánaðarbasis, ég reyndar svo sem ekki í því öllu sjálfur, en það hljóðfæri sem mest er notað er ýmist píanó eða gítar og til þess að allir hópar virkist í söng með einhverjum hætti, já, og svo eldri borgarhópar og eitthvað svona. Þannig að maður þarf líka að spyrja svolítið, hvað er markmiðið með tónlistinni hjá okkur í kirkjunni? Þau geta alveg verið nokkur. Það getur alveg verið markmiðið sjálf og sér, heyrðu, bara hérna á að vera bara professional flottur kirkjukór. Og það er náttúrulega æðislegt að hlusta á professional flottan kirkjukór. Og það kostar gríðarlega vinnu, faglega þekkingu og metnað og Tónskóli þjóðkirkjunnar er nú eftir því sem ég best veit sá eini sem er með kórstjóranámið, eftir því sem ég best veit, ég leiðrétti með einhver sem veit betur. En svo getur líka verið annað markmið að segja, heyrðu, við viljum bara leggja höfuðáherslu hérna á almennan söng. Það er fátt sem mér finnst virkja söfnuð betur heldur en þáttaka í almennum söng. Og þá gerir það kannski bara aðeins aðrar kröfur. En mikilvægast held ég að sé að söfnuðirnir haldi þessu sjálfstæði þó að þessi sjálfsagt mál að þiggja faglega leiðbeiningar og annað vegna þess að það eru söfnuðirnir sem borga fyrir þennan málaflokk. Til máls tekur Benjamin Hrafn Böðvarsson og eftir honum tala Guðni Már Harðarson og síðan er Áslaug Kristjánsdóttir og Arna Gretarsdóttir og Kristján Björnsson. Forseti, það er svo margir á mælendaskrá ætla að reyna að stytta mál mitt.
Ég er svo sammála rosalega mörgum, mér finnst það góð umræða. Ég sammála Önnu varðandi sko sjálfstæði sókna. Ég held að sé grundvallaratriði. Ég náttúrulega talsmaður landsbyggðarinnar. Ég er sóknarprestur og það eru 11 sóknir í mínu prestakalli og það er 1 organisti á svæðinu. Við sem sagt leitumst eftir því, eftir að óbóleikarinn hérna ræddi hætti í sínu starfi og þökkum þeirri manneskju rosalega mikið fyrir gott starf. En eftir að hún hætti þá var engin organisti á öllu þessu svæði. Og við leitum að sjálfsögðu til þáverandi söngmálastjóra Þjóðkirkjunnar. Og það var engin sem hafði lokið námi eða var að ljúka námi í tónskóla Þjóðkirkjunnar sem hafði vott af áhuga á því að fara að koma og starfa út á landsbyggðinni. Því að það getur engin ein sókn ráðið organista í 100% starf. Við erum með 3 sóknir núna, stærstu sóknin okkar, sem að berjast við að geta haldið í þennan organista. Og það er ekkert, sókninar ekki pening í neitt annað heldur en að halda þessum organista. Og þetta er maður sem við fengum bara í hendunar, hann er frá Eistlandi, hann er búinn að stjórna kórum, hann er búinn að vera í eistnesku óperunni og hann er þaulærður, en hann er ekki, og þegar við vorum að ræða þetta mál, þá var verið að hvetja okkur, það má bara ráða hann í 1 ár í senn. Og ætlum við fara að fá mann hérna frá Eistlandi og ráða bara í 1 ár í senn. Mér finnst þetta slæma reglu sem er verið að reyna að tala hennum. Þetta vegur að sjálfstæði sóknar, mér finnst það grundvallar atriði. Þetta eru sjálfstæði sóknir, við hefum ekki verið að ákveða fyrir sóknir landsins hvernig þau eiga að gera hlutina. Og ég bara hef ekki trú á því að orgeltónlist er framtíð og þú veist, eitthvað svona verður næstu 200 árin var bara orgeltónlist í kirkjunni. Ég er bara ekkert sammála því. Fólki sem kemur til mín í kirkjuna, þegar við höfum gospelmessu, þegar við höfum countrymessu, þegar við höfum eitthvað popmessu eða eitthvað svona öðruvísi, þá allt í einu bara fyllast kirkjunar út af því að það er eitthvað sem talar til fólks. Ég held að þessi tónlistarstefna þjóðkirkjunar sem var verið að nefna hér áðan, ég held hún sé ósjálfbær. Ég held að þurfum að endurskoða hana algjörlega. Ég held að þurfum bara að fara, nei, ekkert Jesús minn, ég er alveg viss á því. Við þurfum bara að fara að endurskoða málin hérna og búa til meiri fjölbreytileika. Við búa til jarðveg fyrir meiri fjölbreytileika þegar kemur að kirkjutónlist. Jú, orgelleikur er fallegur, en hann er ekki eina tónlistin í heiminu sem er falleg og vekur einhverja nálægð við Guð. Af hverju erum við að spila tónlist í kirkjunni? Við erum að lofa Guð, við erum að reyna að fá tónlistina til þess að hjálpa okkur að nálgast almættið. Og það stendur hvergi í Biblíunni að eitthvað ákveði hljóðfæri ná okkur þangað, eða ákveði tónlistafólk. Lofi Guð með bumbum og gíjum, segir í Sálmi 150. Við eigum að gera eitthvað nýtt. Við eigum að, ekki staðna. Mér finnst við vera að búa til reglur, einhverjar sértækar reglur sem er bara slæmar. Ég veit að allir er að reyna að gera sitt besta og allir er að reyna að hugsa vel og gera gott fyrir kirkjuna, en ég held að þetta sé slæma reglur sem verða að semja hérna. Annars bara tekið undir með, Magnús með þetta flott, þakka fyrir hans mál. En já, ég held að þessi grundvallaratriði þetta með sjálfstæði sókna, því að þetta frumvarp eða þessi tillaga er ekki að fara að þjóna kirkjunni og landsbyggðinni eins og hefur verið rætt um. Takk. Til máls tekur Guðni Már Harðarson og eftir honum talar Áslaug Kristjánsdóttir. Forseti, ég tjáði mig þetta þegar þetta var til umræðu hérna fyrir 2 þingum eða svo og sú ræða ásamt einni sem ég talaði um æskulýðsmál var kannski svo sem ég fengi mest viðbrögð við fyrir utan kirkjuþing. Mér fannst ágætt Einar Már, svona mentor minn, hann kom einu sinni til mín eftir aðra ræðina og sagði, Guðni, það er ágætt þegar maður fer upp í ræðustól að vera búinn að hugsa hvað maður segir. Þá þarf maður að bera ábyrgð á minnu og ég kannski hugsaði ekki alveg nógu vel það sem ég sagði síðast tónlistina því að það var síðan hringt í mig og ég fekk fund með þeim sem vita mikið kirkjutónlist
Og þá komst ég að því að ég hafði kannski haldið fram hlutum sem voru ekkit endilega, sem að opinberuðu vanþekkingu mína. Ég vil gjarnan hafa fjölbreytta kirkjutónlist og ég vil gjarnan hafa mikið af fjölbreyttu kirkjutónlistafólki, en fyrst og fremst vil ég ekki bara hafa tónlistafólk í kirkjunni, ég vil hafa kirkjutónlistarfólk í kirkjunni. Og þarna nefnilega munur. Kirkjutónlist eiginlega eins og lögverndað starfsheiti. Það bara hægt að læra, það hægt að læra tónlist á Íslandi mjög víða, en kirkjutónlist getur maður bara lært á Íslandi í tónlistaskóla þjóðkirkjunnar. Og við þurfum að tryggja það að sem flest af okkar góða tónlistarfólki sé kirkjutónlistarfólk. Þetta ekkit ósvipað á því að þegar ef við værum landslagsarkitekta fyrirtæki, þá myndum við auðvitað vilja hafa sem flesta, ekki bara arkitekta, heldur hefur tekið skref í að læra líka landslagsarkitektur. Og ég held við þurfum bara að hjálpa tónlistarfólki sem áhugasamt kirkjunar að verða kirkjutónlistarfólk. Og hvernig verður maður það? Maður fær þekkingu sem að snýra því hvernig kirkjan uppbyggð, hvernig guðsþjónustan uppbyggð, hvernig biblían og hvað við erum að gera sem tónlistarfólk. Við erum nefnilega kirkjutónlistarfólk. Ég vil gjarnan halda fjölbreytileikanum, en ég vil líka að við styðjum við það að sem flestir sem hafa áhuga að spila í kirkjunum séu búin að tryggja sér kirkjutónlistarmenntun. Og á Íslandi verður hún sótt í tónskóla þjóðkirkjunnar sem við þurfum að styrkja. Það eiginlega það sem ég held að gæti verið heppilegt í svona umræðu að stundum kannski bjóða einhverjum úr kirkjutónlistarráði eða söngmálastjóra eða svoleiðis að fá orð inn í umræðuna, þannig að við séum að tala líka við því. Ég held að það sé vilji kirkjutónlistarráðs að þetta sé fjölbreytt. Stefnan okkar segir að við eigum að vera með fjölbreytta tónlistarstefnu, en hún þarf að byggja á sálmabókinni og hún þarf að byggja á sálmum og kirkjutónlist fyrst og fremst. Það var það sem ég vil segja núna og ég held að segja ígrundaðar en ég sagði síðast. Til máls tekur Áslaug Kristjánsdóttir, eftir henni talar Arna Grétarsdóttir. Ágætu þingfulltrúar. Þetta allt saman gott og blessað. En raunveruleikinn ekki þessi, því að eins og fram hefur komið og þá erum við litlu sóknirnar út á landi langt frá því að geta staðið undir launakostnaði fyrir organista, hámenntaðan organista, því að þeir eru með ansi góða samninga. En við erum svo heppin í Stykkishólmskirkju að við fengum til okkar ungverskan, mjög mikið menntaðan mann og hann þar í 50% starfi og svo kennir hann við tónlistarskólan í 50% á móti. Þetta gengur, en ég var náttúrulega alveg til í að launin kæmu einhvers staðar annars staðar frá. Það væri frábært, samþykki það hvenær sem Við erum með kirkjugóð ennþá starfandi sem orðin frekar fullorðinn. Faðir minn verður 87 ára í sumar og hann búinn að syngja síðan hann var 14 ára. Mamma búinn að syngja síðan að hann nældi í hana. Þannig að þetta orðið ansi mörg ár, en þau eru enn að og en kórinn orðin ansi fullorðinn og það frekar lítil endurnýjun. En við vorum með dægurlagamessu á síðasta sunnudag og það voru 70 manns í kirkjunni, kirkjugestir fyrir utan kór og starfsmenn og það var náttúrulega bara alveg ljómandi góð mæting, en þetta var einhver messa sem að mig langar ekki að hafa í bráðin aftur, sko. Ég svo agalega, sennilega gamaldags eða eitthvað. Mér finnst bara best að hafa góða og gegna sálma og syngja þá vel rattaða og hafa þetta allt svona frekar hátíðlegt og í frekar föstum skorðum. Þannig að við erum líka heppin að við erum með
prinsessuorgela á Íslandi. Í Hallgrímskirkju Claes orgel frá Bonn og við erum með, og það drottningin sem sagt, og við erum með prinsessuna. Það var vígt árið 2012 og það var það bil sem við vorum að ráða þennan organista, þannig að hann tók þátt í að velja og orgelið, takk eftir, það smíðað inn í kirkjuna. Það stuðlaberg sem þið sjáið ef þið horfið á orgelið og það gæti náttúrulega ekki passa betur inn en það gerir. Þetta 22 ratta orgel og það eru 1200 pípur í því. Og minnstu pípurnar þær eru það minna en hólkur af penna það eru bara ogg og pínupáns. En við erum afar stolt af því og við eigum það skuldlaust. Það búið að kosta alveg blóð, svita og tár. En við erum ánægð með það og organistinn ánægð með það. Hann svo mikill hann vill hafa allt 100%. Þannig hann eiginlega búinn að læra að gera við það. Þannig að við erum ekki að fá reglulega viðgerðamann frá Bonn. Hann bara gerir það. En ég held að það sé mjög óraunhæft að ætlast til þess að við séum bara með fólk frá Tónskóla Þjóðkirkjunnar í störfum, þó það væri náttúrulega alveg yndislegt og frábært og allt það. Þannig að þetta var það sem ég vildi segja þetta mál. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og eftir henni tala Kristján Björnsson vígslubiskup. Forseti. Já, mér langar aðeins að beina sjónum okkar aðeins í aðra átt heldur en umræðan hefur verið og það af því sem gott í þessari tillögu. Það ekki þar sagt að mér finnist hitt eitthvað verra. En það að hún fjallar að við skerpum hlutverk söngmálastjóra og kirkjutónlistarráðs, að það sé verið að búa til ramma sem að biskup Íslands getur sett söngmálastjóra erindisbréf og þess aftar. Það verið að skerpa mjög mikilvæga línur í þessu, þannig að við megum ekki kasta því sem gott þarna í burtu. Svo það sé nú alveg á hreinu. Síðan það þessi þriðja grein sem fjallar eiginlega kantora. Og ef við leyfum okkur að hugsa aðeins upp, við erum að tala sérfræðinga sem eru með margir yfir áratuga náma bakinu og jafnvel í útlöndum með ofboðslega mikla menntun, sumir fari gegnum Tónskóla Þjóðkirkjunnar, já, og það eru mjög margir sem fara líka til útlanda. Og þetta eru, þannig að mér finnst svolítið eins og við séum að rugla saman mögulega einhverju tvennu. Og þá ætla ég að fá að vísa í minnisblað eða áfangaskýrslu varðandi skipulag þjónustunnar, hinnar vígðu þjónustu, þar sem að megin áherslan var á sveigjanleika. Og það sveigjanleikin sem við þurfum í þessa kirkjum sem starfar á sama grundvelli en hefur svo ofboðslega ólíkan ytri ramma. Og ef það væri aðeins hægt að koma sveigjanleika inn, þá held ég að það væri búið að svara því sem þessum röddum sem hafa komið hér. Hins vegar held ég að þessi þriðja grein í þessari breytingatillögu fjalli þessar kantorstöður sem eru 100% stöður sem fólk sem hámenntað í tónlist, sem hefur mikinn metnað fyrir kirkjutónlistin okkar, hefur mestu þekkinguna á því sviði og þetta ramminn sem við þurfum utan þær stöður. Og kannski þurfum að fara að hugsa þetta þannig að það sé 100% stöðurnar séu þannig síðan til viðbótar, kannski í litlu sóknunum eða kannski organisti númer 2 eða tónlistafólk sem kemur til viðbótar. Að við horfum á þetta ekki bara þröngsýnt að það sé að taka eitthvað af sóknarnefndum, heldur kannski getum við sett inn einhverja, og nú veit ég ekki hvert það fer, kannski fyrir til löggjafarnefnd, að hugsa þetta svolítið í þessum sveigjanleika án þess að taka þetta góða í burtu. Það eitt sem að mér finnst áhugavert að sjá að biskup eigi að auglýsa kantorstöðurnar án þess síðan að bera ábyrgð á eða borga laun organistana. Og það eitthvað sem að, það gert varðandi presta sem eru og vígða þjónustu eins og inn á stofnunum þar sem að launin eru greidd annars staðar, það við þekkjum módelið, en það ekki greinilega búið að fara í samtal við sóknarnefndirnar
að þetta sé ábyrgð sem þeir vilja setja frá sér, eða leggja frá sér. En samt þetta eitthvað sem erfitt það erfitt að ráða organista, og það kannski fjallar aðallega eins og við komum fram að við fáum ekki organista. Mér finnst mikilvægt að koma fram að organistar eru sko nánustu samstarfsmenn prestana í prestaköllunum, og það skiptir máli að það sé vel staðið að ráðningamálum, og þess vegna eitt í viðbót sem væri gaman að henda inn sem hefur ekki komið. Það mætti alveg koma fram að það væri í samráði við sérstöku samráði við prestana þessi ráðningamál organistana. Það sé í raun og veru ekki verið að ráða inn organista nema í samráði við sóknarnefndirnar, og ég held reyndar að það sé raunin á allflestum stöðum. Það sé bara alveg þannig. En að minnstu kosti þá mætti setja inn einhverja setningar þar sem meiri sveigjanleiki, og ef við reynum að hugsa að við erum með, og hef ekki orðað þetta svo sem annars staðar, þetta bara það sem að kantorstöðurnar séu það sem við erum að hugsa hér, og við getum hort á þetta þannig. Síðan sé hægt að ráða fullt af tónlistafólki með fjölbreytta tónlist, því að öll erum við misjöfn, við höfum misjafna þarfir, við höfum misjafna þörf fyrir predikun og hvernig hún hljómar, eitthvað höfðar ekki til okkar meðan annar gera það, og það sama á við tónlistastefnur. Einhver bara finna ekki fyrir Guðinum í gegnum gospel, og aðrir þurfa klassíkina, og svona erum við ólík. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra, takk. Til máls tekur Kristján Björnsson vígslubiskup, og eftir honum talar Jónína Rós Guðmundsdóttir, og síðan það Þuríður Björg Víum Árnadóttir. Forseti, þetta hljómar allt eins og músík í eyrum mínum að heyra öll þessi nöfn hérna, allir vilja tala. Ég ætla nú aðeins að byrja svolítið á byrjuninni með organistana, sko, að ég held svolítið mikið upp á Nehemía bók, veit ekki hvort ég viti það, en þar talað þetta embætti líklega fyrst, og það kallað forsöngvari þar. Og þannig að þetta embætti æði gamalt, og ekki alveg eins gamalt eins og prestsembættið, en þetta næsta embætti á eftir. Þannig að þetta verður ekkit róttækara í sambandi við vinnuframlag og leiðsögn og leiðtogahlutverk í kirkjunni, heldur en að hafa góðan organista og kantor, kórstjóra. En ég vildi byrja á því að nefna þetta með forsöngvaran, sko, því það raunverulega hlutverkið. Það harmonerar við allt sem að fólk hefur verið að tala hérna í sambandi við alls konar tónlist. En það þarf að leiða þessa tónlist vegna þess að, og svo kórstjórnin náttúrulega gríðarlega mikilvæg, vegna þess að, sko, þetta starf svo mikilvægt vegna lofgjörðarinnar, og það í Nehemía bók, það bara þannig, það bara vegna lofgjörðarinnar, til að leiða lofgjörðina. Og þetta gríðarlega mikilvægt. Ég styð þessa tillögu heilshugar. Ég skil á vissan hátt svona ákveðnar ábendingar sem hafa komið hérna og yfirlýsingar frá sóknarnefndarfólki, eðlilega. Það ágætt fyrir nefndina sem ég vona að þetta fái nú að fara í nefnd, og að það verði sett inn þarna í 11. grein að það sé heimilt að ráða þá annað tónlistarfólk. Það kom ákveðin gagnrýni á það hérna áðan. En síðan eitt sem að ég myndi vilja læða inn hérna og koma að hjá ykkur, og það út frá því sem menn hafa verið að tala hérna áðan og bara í þessar umræðu, að það mætti bara gjarnan bæta líka við svona ákveðinni klausu menntun og þjálfun fyrir þau sem ekki uppfylla þau skilyrði sem auglýst eftir. Og það þá bara hluti af starfinu, ef annað tónlistarfólk ráðið, að hluti af starfinu að þau fái menntun hjá tónskólanum, og það bara að það hluti af starfinu að bæta þeirri menntun við sig. Og þá þarf ekkert að vera að hugsa það hvort einhver sé ráðinn til 1 árs eða 2 ára. Það bara, ef einhver ráðinn á þessum forsendum að hann bæti við sig, og ég hef góða reynslu af því úr safnaðarstarfi að hámenntuð tónlistarmanneskja með kórstjórn og allt mögulegt fer ráðinn til Eyja í þessu tilfelli, og samningurinn að hún fer á hverju ári og bæti við sig, og hún náttúrulega kantor í dag og fyrir löngu orðin kantor,
enda einstaklega fær, en það er bara hluta starfinu og sóknarnefndir kosta það líka. Ég varðandi kostnaðinn, þá held ég að við ættum að geta og sóknarnefndir ættu að geta notað betur jöfnunarsjóðinn og það ætti að vera hluti af verkefnið jöfnunarsjóðsins að jafna aðstöðu sókna út á landi til að ráða tónlistarfólk. Vegna þess að þetta er gríðarlega mikilvægt að hafa forsöngara. En með þessum tillögum núna þá er verið að lyfta, finnst mér, þjónustu kirkjunnar á þessum endanum í auglýsingunni, af því að við erum búin að vera að leggja óhemju fé í tónskólan og við viljum fá fólk til að byrja þar og byrja að læra og þeir sem eru þá ráðnir tímabundið að þau geti bætt við sig þessari menntun, en svo við viljum þessa færni, þessa hæfni inn í kirkjuna á sem flestum stöðum. Mér finnst þetta góð hugmynd sem að komið svolítið óvart, en það er samt, þetta er bara ákveðin viðurkenning í auglýsingunni og svona ákveðin metnaður sem að birtist í þessu, að það er æðsta embætti sem að styður þetta starf og tekur þátt í að auglýsa og í þessu ferli kemur inn í þá á réttum stað, finnst mér, í þessari tillögu. En umfram allt, það er biskup Íslands sem sagt kominn upp við hliðina á sóknarnefndunum í þessari miklu leit, í leitinni miklu að góðum tónlistarfólki. Og ég bara hveti þess að þetta fái framgang og taki lagfæringum og breytingum eins og ábendingar eru hér, vegna þess að mér finnst eins og að þjóðkirkjan og yfirstjórn hennar sé með þessu, það gæti með þessu, verið að styðja sóknirnar í því mikilvæga hlutverki að ráða gott tónlistarfólk og halda upp í lofgjörðinni og þessu mikla safnaðarstarfi sem að felst í kórstarfinu. Þetta er gríðarlega mikilvægt og þess vegna finnst mér að það væri verið að lyfta svolítið stöðu organistana og það veitir ekkert af, held ég. Takk. Til máls tekur Jónína Rós Guðmundsdóttir og eftir henni talar Þuríður Björg Víum Árnadóttir. Já, annarsinn. 5 mínútur. Forseti, það er ánægilegt þegar maður getur brosa. Ég sá Steindór svo fyrir mér í dýrunum í Hálsaskógi að ég hugsaði, já, þetta er þannig, öll dýrin í skóginum eiga að vera vinir. Og það á við hér okkur öll, þó við séum ósammála eitthvað. Það sem skiptir öllu máli þetta nefnilega með skóginn, það er þetta með allt landið. Við verðum að muna eftir öllu landinu. Það er ekki nóg að hugsa bara hérna stóru sóknina hérna á höfuðborgarsvæðinu, heldur þurfum við að hugsa allt landið og eins og Arna nefndi svo ágætlega við þurfum að sýna sveigjanleika. Það er það sem skiptir máli. En það sem að mér finnst aðeins ruglingslegt í þessari tillögu, mér finnst þetta svolítið snúast annarkvort sjá sóknirnar áfram þetta mál eða þjóðkirkjan er kannski smám saman að yfirtaka málið. Það hlýtur að teljast óeðlilegt að það eru tveir, til dæmis, svo ég taki bara svolítið, nú leyfi ég mér að vera persónulega því að ég þekki best til í minni kirkju, Háteigskirkju, þar sem alltaf hafa verið 2 prestar, en aldrei verið náttúrulega nema 1 organisti og ekkert langt síðan að hann fór í 100% starf, þannig og í raun og veru þá er vinnuskylda organistans mun meiri en prestana, því organistinn hann er alla sunnudaga nema þessu örfáu sem hann fær leyfi. Og það þýðir ekkert annað heldur en að horfast í augu við að þetta er staðan. Þannig að mér finnst að við verðum að þora að ræða það. Og ég hef rætt þetta mál talsvert að því ég er svo heppin að söngmálastjórinn er með sína skrifstofu í minni kirkju, var áður organisti hjá okkur og ég veit að hún er líka hugsi yfir ýmsu og það hefði verið bara mjög gott að hafa hana hérna með í þessar umræðu og hún hefði jafnvel leitt umræðuna. En það sem að mér finnst við verðum einhvern veginn svona að hugsa þetta, hvað skiptir mestu máli? Ég elska það að sitja í kirkjunni minni með ofboðslega færan organista, sitja og hlusta á eftirspilið og hlusta á frábæra kórinn minn, en ég nýt þess ekkert mikið minna að hlusta til dæmis á barnakórinn okkar
og ég nýt þess ekkert mikið minna heldur að fá að sitja í æskulýðsmessu og syngja alls konar létta sálma. Þetta þarf að fá að vera hvert með öðru og ég verð að segja, mér finnst að sjálfsögðu förum við eftir stefnumörkun þjóðkirkjunnar í tónlistamálum eins og öllum öðrum málum, en við vonum að hún sé í þróun. Það er ekki það þar með sagt hún eigi að vera alveg eins, bara það sem eftir lifir, bara næstu 200-300 árin, hún má alveg þróast. En allavega þá finnst mér, ég er svo heppin, ég á dásamlegan organista sem syngur, spilar á píanó, spilar á orgel, gerir þetta allt saman eins og engill, en hún er stéttvís, hún hugsar kjarasamninginn sinn og ég ætla bara að segja að þetta getur stundum verið flókið fyrir sóknarnefndarformann í fullri vinnu sem er að reyna að gera þetta allt saman vel. Þannig að mér finnst við verða að hugsa, er þetta örugglega rétt skipan svona? Takk. Til máls tekur Þuríður Björg Víum Árnadóttir og þá Jóhanna Gísladóttir og eftir henni. Forseti, ég ætla að styðja þetta mál þrátt fyrir að þekkja vel þann vanda og þann veruleika sem að ríkir víða á landsbyggðinni. Við erum svo heppin á Vopnafirði að hafa verið með menntaðan organista bara svo lengi sem ég man. Ég held að hafi bara alltaf verið svoleiðis, en svo gerðist það núna á sama tíma og ég hætti og það náðist ekki að ráða prest, að hann hætti líka og fór, og ég get sagt ykkur það að fyrir samfélagið þá var það miklu meira högg að hann skyldi hætta heldur en presturinn. Því að sko það sem að hann hefur gert fyrir samfélagið og það sem organistar gera á svona litlum stöðum út á landi fyrir samfélagið er gríðarlega mikið. En ég held sko samt sem áður varðandi þetta mál að við eigum ekki að gefa neitt afslátt af þessari menntun og ég má bera virðingu fyrir henni af þeim ástæðum sem að séra Guðni Már rakti svo vel hérna áðan, ég er svo sammála honum. Kannski er vandamálið þessi klausa með að megi bara ráða til eins árs í senn, kannski er það vandamálið, ég veit ekki hvort það er að laga það. En mér langaði líka að nefna, sko, að því nú er komið fordæmi fyrir því á landsbyggðinni að sveitarfélögin sé að taka þátt í því að greiða laun organista, bæði sko að fullu, veit ég, allavega á einum stað og einhvers staðar taka þátt í launakostnaði. Og mér langar bara svona hvetja sóknarnefndir út á landi til þess að eiga í samtali við sveitarfélögin þessi mál, því að ég veit að á einhverjum stöðum þá hafa þeir fengi einhver svona önnur verkefni, þú veist að þeir greiða laun organistans en hann stekkur inn í einhver svona samfélagsleg verkefni líka og eru náttúrulega oft í tónlistaskólunum og örugglega bara nánast alltaf. En ég held að það sé kannski einhver leið sem að einhverju gætu nýtt. Takk. Og þá tekur til máls framsögumaður Jóhanna Gísladóttir. Forseti. Mikið er þetta búið að vera áhugaverðar umræður. Ég er mjög glöð með þetta. Ég þakka góða og gagnlega umræðu marga góða punkta. Ég hefði átt að nefna það í upphafi og eiginlega gleymdi því að aðgát skal höfð í nærveru sálar í þessu máli sem og öllum málum sem við ræðum hér. Gleymum ekki það að fólk að hlusta á okkur, organistar eru að hlusta á þessu umræðu og voru margir hverjir ansi leiðir eftir fyrri umræðu sem átti sér staðsast þegar það 14. mál lagt fram fyrir 2 árum. Þannig að já, en hann að gefa í skyn að þetta mál sem runnið úr ranni atviks sem varð líklega 2016-17 hér í Reykjavík og tengdist mér óbeint að því að ég satt í nefndinni þar sem að hæfasti aðilinn var ekki valinn og að það liti núna þetta málið hafi stýrt því er ósatt og mér langar að leiðrétta það Magnús og ég vil taka það fram svo það sé skýrt að söngmálastjóri sat ekki í nefndinni með mér. Hún var skipuð í nefndina en gekk svo úr henni vegna hagsmuna árekstra þó að söngmálastjóri hafi vissulega verið til ráðgjafar og ég er henni þakklát fyrir það. Látum hún segja, ég ætla að reyna að fara, ég var að reyna að skrifa punktana, það er bara svo margir góðir. Mér langar að byrja í 11. grein sem að hefur staðið kannski hvað mest í okkur
já, einmitt, sko þetta með að biskup auglýsi störfin og að það sé skylda sóknarnefnda í raun að leita ráðgjafar. Gleymum því ekki að það er reglan en ekki undantekningin að þessi vinnubrögð séu nú þegar við höfð. Langflestar sóknir landsins í leitað organista sem auglýsa organista kjósa og vilja og óska eftir því að auglýsingin fari sem víðast og gert sem mest úr henni og hafa samband með beinum eða óbeinum hætti við söngmálastjóra eða fulltrúa kirkjutónlistarráðs til ráðgjafar með ýmsum leiðum. Það sem að nefndin ræddi í samvinnu við söngmálastjóra, hér er verið að skerpa línurnar það kemur á kirkjutónlistarráði að því leytinu til að það sé einn einstaklingur sem hafi þetta hlutverk, þetta ráðgjafa hlutverk, frekar en að það sé verið að hringja söngmálastjóra í tíma og ótíma, sem er staðreyndin núna. Það er verið að hringja söngmálastjóra í tíma og ótíma í ráðningamálum. Þessi ráðgefandi staða, jú, við getum kannski sagt að við séum öll og sóknarnefndi, við séum öll hæfi að ráða. Sko þegar skipað var í þessa nefnd, þá var ég skipuð í hana meðal annars vegna þess að ég er dreifbýlisprestur og starfaði í dreifbýli þar sem árið 2019 við höfðum alveg ofboðslega mikið fyrir að skrapa sama pening til þess að auglýsa 50% stöðu 6 sókna sem enginn sótti svo þið vitið. Nema einn erlendur herramaður sem hafði kirkjutónlistarmenntun og við urðum að fá ráðgjöf þáverandi söngmálastjóra hvort að sú menntun myndi nýtast okkur einhvern hátt og niðurstaðan var svo var ekki. Það var ekki það við vildum ekki, við hefðum þegið þennan aðila með feginshendi og við urðum að fara bara á hausaveiðar og vorum bara svo ofboðslega lánsum að fá mann til starfa. Þetta er veruleikinn sem ég þekki og veruleiki margra, veruleiki landsbyggðarinnar. Það er bara mikil meðvitund það og meðvitund að stundum virka ekki einu sinni hausaveiðar. Það er að mínu mati sveigjanleiki í þessum reglum, Arnar ræddi sveigjanleika, kannski ekki nægilega mikið og kannski þarf að skoða það, en það er fullt tillit tekið til þess að gott og öflugt tónlistarfólk leitar eftir störfum í kirkjunni og það er mjög ánægjulegt og gleðilegt að tónlistarfólk vilji starfa í kirkjunni. Nefndin lítur svo á að samráði við kirkjutónlistarráð að kjósi aðili að stýra tónlistarstarfi í söfnuði til lengri tíma en árs, þið vitið, til frambúðar, þú sækir starf til frambúðar, að þá muni sá aðili bæta við sig þeirri menntun sem vantar upp á. Ég vona einhver leirti mig að ég fari ekki með rangt mál, en ég helga organistar kalla þetta pungaprófið, þetta litla próf organista sem að tekur ár að ljúka og margir bæta á sig til þess að uppfylla þessi skilyrði. Og þessi regla að auglýsa ári senn, þetta er ekki eitthvað sem við nefndin erum að leggja til, þetta er nú þegar í starfsreglunum og búið að vera lengi, það er bara ekki farið eftir þessu. Og þetta er líkt og í öðrum stéttum, meðal annars kennarastétt, þar sem að leikskólum, grunnskólum og framhaldsskólum ber að auglýsa ár hvert þau störf sem eru ekki unnin af lærðum kennurum. Þannig ef ég, Jóhanna Gísladóttir, væri með mastersgráðu í ensku og færi að kenna ensku í framhaldsskóla, þá myndi skólastjórinn segja við mig, Jóhanna, þú þarft að bæta á því kennaraprófinu 1 ár, 2 ár til þess að vera gild í þessu starfi til frambúðar, annars þarf ég á einhverjum tímapunkti að auglýsa. Þetta er bara vinnubrögð í mörgum stéttum og ég ætla að leyfa mér að fullyrða að það sé ástæða þess að þetta er þarna inni. Það hefur verið ítrekað rætt að það vegi sé að sjálfstæði sókna. Við lítum í nefndinu svo á að svo sé ekki. Því að það eru sóknirnar sem ákveða að ráða organista og það er ákveða hvernig það ætla að fjármagna og prósentu og annað slíkt. Það eru þeirra ákvörðunarvald. Það eru sóknirnar sem vinna þarfagreininguna. Það eru sóknirnar sem semja auglýsinguna. Þeir eru einungis að óska eftir því við erum að óska eftir því að þessu auglýsinga birtist á vefsíðu sem er mikið streymi eins og kirkjan.is en ekki bara á vef fyrir Laugalandsprestakalls eða eitthvað sem ég tilheyrði, sem sagt. Og svo er það sem sagt að ráðgjöf fáist frá fagaðilum þegar ráðið er í fagstarf sem að eins og ég segi er reglan en ekki undantekningin nú þegar og ég bara neita að trúa því að það sé sóknarnefnd þarna úti á höttunum eftir organista sem afþakkar slíka ráðgjöf og ég teka fram að ráðgjöfin er ekki bindandi á nokkurn hátt því að það er sóknarnefnd sem ræður í starfið er atvinnurekandinn og er ekki bundin af ráðgjöfinni.
bara svo því sé haldið til haga. Látum okkur nú sjá. Hvers vegna ekki að endurskoða tónlistarstefnuna eða kannski þarf bara að endurskoða tónlistarstefnu kirkjunnar. Það var bara ekki til umræðu hér, ekki hjá nefndinu og við fórum bara ekkert út fyrir. Nei. Ég ætla bara að gá hvort ég sé ekki örugglega að svara öllum. Svo ráðan til eins árs, já. Sko við getum setið hér og samið endalausar starfsreglur organista eða presta og flestar þessar starfsreglum eru til nú þegar. Það alltaf alveg mál hvort farið eftir þeim og það nú kannski vandamáli sem organistar hafa verið að benda á, ekki að reglurnar séu gallaðar að það þarf einhvern veginn að styrkja, heldur það ekki farið eftir þeim. Það talað innflutninga á organistum eða öðru menntuðu tónlistafólki. Organistafélagið fullyrti að það alger undantekning, heyrir til alger undantekninga ef að tónlistafólk erlendis frá eru ekki nú þegar menntaðar organistar. Lang flesti sem hafa ráðist til starfa á Íslandi eru nú þegar menntaðar organistar. Bara þess að því haldið til haga. Og geta þá bara bætt á sig þessu litla prófi. Það voru miklar umræður í nefndinni málefni söngmálastjóra og málefni kirkjutónlistarráðs. Þannig að það eru hér í ýmsu orðalagi einmitt eins og Arna tók fram verið að skerpa aðeins á línunum hér á milli og gera kirkjutónlistarráð að meira þáttakanda í ráðningarferli sem við teljum mjög eðlilegt. Jónína spurði í lok síns máls hvað skiptir mestu máli. Það er góð spurning. Hvað skiptir mestu máli í þessu máli? Hvað eru organistar að segja við okkur? Organistar eru að segja við viljum að störf séu auglýst, við viljum að faglega sé staðið að ráðningu og hæfi sé metið af einhverjum sem getur metið hæfi. Ég, Jóhanna Gísladóttir, get ekki sagt til hvaða menntun erlendis frá er betri en önnur eða hvort einhver sé hæfur organist eða ekki. Ég bara get það ekki og ég leyfi mér að fullyrða að fæstir í sóknarnefnd geti það. Þannig að þau óska eftir þessu, störf séu auglýst, faglega sé staðið að ráðningu og fylgt sér starfsreglum. Þetta er að mínu mati ekki mjög stórbón og það er mín ósk að þetta mál fái að fara í nefnd, fái að slípast til. Við leyfum okkur og tökum okkur tíma í að bara laga það sem þarf að laga og mér langar bara í lok máls míns til samanburðar að vísi starfsreglu djákna sem í langflestum tilfella eru ráðnir að söfnuði, ekki þjóðkirkjunni. En þar segir í 3. grein, með leyfi forseta, í þeirra starfsreglum, biskup Íslands auglýsir laus störf djákna í samráði við vinnuveitenda. Biskup kannar hvort umsækjendur uppfylli lögboðin skilyrði til starfsins. Að liðnum umsóknarfresti sendir biskup umsóknir ásamt umsókn sinni til hlutaðeigandi vinnuveitenda, sem í sviga er sóknarnefnd til stofnun líknarfélag, sem ákveður að höfðu lögboðnu samráði hver skuli ráðinn og tilkynir það prófasti. Þetta er nú þegar í starfsreglum djákna og á við í flestum tilfella þegar verið að ráða inn þar sem að sóknarnefnd er atvinnurekandinn. Og einu sem organistar óska eftir er að það gildi sömu reglur allar fagstéttir, ekki bara sumar. Takk fyrir. Þá er fyrri umræðu lokið 37. mál. Lagt er til að máli fari til síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir, er einhver á móti? Nei, það er samþykkt samhljóða. Lagt er til að máli fari til löggjafarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir, máli fer til löggjafarnefndar og nú gerum við fundarhlé.
Fundi er framhaldið og nú förum við í síðari umræðumál og það er tekið fyrir 8. mál á þingskjali 8b og C tillaga starfsreglum vígslubiskupa frá meirihluta löggjafarnefndar og flutt af Stefáni Magnússyni og tekur hann nú til máls. Forseti, ég flyt hér nefndarálit við tillögu að starfsreglum vígslubiskupa frá meirihluta löggjafarnefndar. Meirihluti löggjafarnefndar hefur fjallað málið og leggur til að tillaga á þingskjali 8a verði samþykkt með eftirfarandi breytingatillögu. 1. málsgrein 2. greinar fellur brott orðið sinni. Við 1. málsgrein bætist nýr málsliður svohljóðandi: vígslubiskupar skulu sitja í Skálholti og á Hólum. 2. grein. Við 2. grein bætist við ný málsgrein hljóðar svo: setja skal nýjum vígslubiskupum erindisbréf. 3. grein. Í 6. grein fellur brott orðið fremja og í stað þess kemur framkvæma. Í 4. grein. Í 7. grein falla brott orðin 1. janúar 2025. Þess í stað kemur við birtingu. 5. grein. Í ákvæði til bráðabirgða 1 falla brott orðin út kjörtímabil sitt og í stað þeirra koma orðin til 70 ára aldurs. Og undir þetta rita meirihluti löggjafarnefndar eins og menn sjá hér: Anna Guðrún, Jóhanna, Konráð, Magnús, Óskar og undirritaður. Það sem er búið að gera þá þessi breytingatillaga sem nefndin leggur hér fram það að vígslubiskupar skulu áfram sitja á Skálholti og Hólum og núverandi vígslubiskupar sitji út sinn starfsaldur til 70 ára aldurs. Það er svona í meginatriðum það sem lagt til. En hér er nú verið að ræða mál sem búið að vera í umræðu bæði formlegri og óformlegri alllengi og hefur verið rætt á æðstu stöðum. Það hefur verið rætt á vettvangi presta sem og í tengslu við síðustu vígslubiskupskosningar bæði á Hólum og í Skálholti. Málið var rætt og kynnt á leiðarþingum síðastliðið haust í Eyjafjarðar- og Þingeyjarprófastsdæmi, þeim 3 þingum sem þar voru haldin, auk þingmálafundar sem var núna í febrúar síðastliðinn. Já, með breytingum sem gerðar voru á málinu í meðferð löggjafarnefndar komið til móts við sjónarmið þeirra sem vildu tengja nýju vígslubiskupsembættin við staðina. Nú, við höfum það svo jafnframt í huga að Ísland er eitt biskupsdæmi og við getum rifjað það upp líka að með nýlegum skipulagsbreytingum í kirkjunni þá varð staða biskups þannig að tími biskups er miklu rýmri til að sinna þá þeirri grunnþjónustu sem að biskupsembætti gengur nú fyrst og fremst út á. Þessi stjórnsýsluhlutin er orðið miklu minni. Nú það er sparnaður að þessari tillögu, kannski fast að 50 milljónum samanlagt og þá fjármuni er þetta nota í öflugra grasrótarstarf í kirkjunni til dæmis. Það sjónarmið hefur heyrst
að þetta mál eigi heima undir vinnu Halldórs Halldórssonar skipulag þjónustunnar sem unnið af hálfu fyrir biskupafund. Það hins vegar eðli málsins samkvæmt ekki von á breytingum í þessa áttina frá biskupafundi þar sem þeir eru þar aðilar máls. Þess vegna ég legg þetta hér fram og legg til að máli verði samþykkt. Ég fer jafnframt fram á skriflega kosningu. Þá kemur frá minnihluta löggjafarnefndar álit og flutt af Elínborgu Sturludóttur og tekur hún út máls. Forseti, ég flyt hér minnihluta álit löggjafarnefndar sem hefur fjallað þetta mál og leggur til að þessari tillögu á þingskjali 8a verði hafnað. Og undir þetta rita ásamt mér Bryndís Malla Elídóttir. Kristrún Heimisdóttir var fjarverandi. Takk. Þá orðið laust þessi nefndarálit. Enginn sem kveður sér hljóðs? Já, fyrirgefðu. Já, þú veist svo aftan við. Til máls tekur biskup Íslands Guðrún Karls Helgadóttir. Forseti, mér langar að segja nokkur orð þetta mál áður en gengi verið til kosninga. Ég vil þakka ykkur sem að komi fram með þetta mál fyrir að koma hreyfingu á þetta, því það hlutverk kirkjuþings og ég vil líka þakka löggjafarnefnd fyrir hennar góðu vinnu. Ég heyri allt í kringum mig, jafnt frá vígðum þjónum, sóknarnefndafólki og öðru kirkjufólki, að kallað eftir breytingum á embættum vígslubiskupa og á það þarf að hlusta. Fyrir 3 árum samþykkti prestastefna ályktun þess efnis að beðið væri með auglýsa embætti vígslubiskups og stöðurnar endurskoðaðar áður en auglýst yrði. En það sem ég heyri fyrst og fremst að fólk að kalla eftir skýrari skilgreiningu á embættunum. Ég heyri líka skýrt núna að það ekki full samstaða þetta mál og eins og það lítur út nú og því langar mig til núna, hvort sem máli verður samþykkt eða ekki, að nokkrir kirkjuþingsfulltrúar taki sig saman og leggi fram tillögu í haust þess efnis að starfshópur samsettur bæði af sóknarnefndafólki og guðfræðingum taki að sér að vinna þetta mál áfram, byggi á þessu máli, skoði þessi embætti ofan í kjölinn og geri tillögur sem vonandi næst breið sáttum hér á kirkjuþingi. Og þar verði horft til framtíðar út frá þeim breytingum sem að einmitt orðið hafa á kirkjunni og ég veit að þið hafi líka verið að gera það með þessu máli. Það liggur nefnilega ekki alveg á þessu, það engin vígslubiskup að fara að hætta alveg á næstunni og því alveg nóg að það kæmu þá endanlega tillögur frá þeim hópi að ári, til dæmis í mars 26 eða að hausti það sama ár. Og þetta svona hvatning mín til kirkjuþings áður en gengi verið til kosninga. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs. Jú, það Arna Grétarsdóttir og Bryndís Malla Elídóttir og Einar Már Sigurðarson. Forseti, já, það næstum því þannig að við séum að fjalla starfsreglur vígslubiskupa á hverju einasta þingi í nokkuð mörg ár. Sambærileg tillaga hefur komið fram í nokkur skipti og við höfum rætt þetta fram og tilbaka og það var send út með þess að könnun til þess að kanna vilja sóknarnefnda landið sem var þess eðlis að það var
vilji til þess að leggja niður vígslubiskupsembættin, en þessi breytingatillaga sem að kemur frá meirihluta löggjafarnefndar fjallar eiginlega að leggja niður vígslubiskupsembættin í þeirri mynd sem þau eru. Ég myndi ekki vilja vera vígslubiskup í dag með þessa umræðu og sitja undir þessari umræðu að sitja í starfi sem óþarft. Ég kynnti mér alveg ljómandi vel hvað vígslubiskupar gerðu áður en ég tók það ákvörðun að fara í framboð á sínum tíma. Það bara heilmikið sem þeir gera og margt af því svo ósýnilegt, þó þetta sé líka mjög sýnilegt starf. En það bara alveg eins með pressstarfið, það svo margt sem við sjáum ekki. Þannig að ég ætla bara að leyfa mér að standa hér og segja takk kæru vígslubiskupar fyrir ykkar mikilvægu störf fyrir kirkjuna. Mér langar að það komi fram. Síðan annað sem ég langar til að segja ykkur, það eru 2,5 ár. Það eru 2,5 ár. Síðan þetta dásamlega kirkjuþing, háttvirta, samþykkti nýjar starfsreglur vígslubiskupa. Það er 2,5 ár. Það bara ekkert lengra síðan. Við höfum að sjálfsögðu ólíkar skoðanir á því hvort og hvernig vígslubiskuparnir eiga að fúnkera, en fyrir 2,5 ári síðan þá komust við hér að þessari niðurstöðu sem að sést í starfsreglum sem eru núgildandi og ég hveti ykkur til þess að skoða þær. Starfsreglurnar sem eru í gildi eru bara alveg ágætar, þær gefa ágætisramma og þær beina því mjög skýrt, sem mér finnst bara alltaf jafn áhugavert, að vígslubiskupar eiga mjög skýrt hlutverk inn á við, inn til hinna vígðuþjónustu, til þess að styðja við vígðuþjónustu. Það algjörlega tekið þarna úr samhengi, þannig að vígslubiskupar eru settir í þessari breytingatillögu meirihluta löggjafarnefndar og þá eru settir inn sem eitthvað svona heiðursstall, eins og maður getur bara verið í sínu pressstarfi, í sínu prestakalli og sinnt þá þessu til viðbótar sem þá hvað? Og ég hef sagt þetta áður, af hverju að gera sóknarbörnunum það? Að vera með vígslubiskup sem sóknarprestin sinn eða prestin sinn sem síðan bara ekkert á staðnum heldur út allt að sinna öllu umdæminu. Ég held, og ég bara kannski fer ég mér áttmálin, ég held í alvöru að þessi ákveðin vanþekking á störfum vígslubiskupa sem þarna að baki, auðvitað heyri ég sparnaðartillöguna og átta mig á því, en ég held að væri engin sparnaðar því að ef prestur í prestakalli komið með það til viðbótar að vera vígslubiskup, þá myndi biskup Íslands fljótlega þurfa að setja auka manneskju við hliðina. Bara svo það sé alveg, svo við séum bara á gólfinu og í raunveruleikanum hvað við erum að gera við prestatnir. Þannig að ég ætla að koma með breytingatillögu á breytingatillöguna varðandi aðra greinina, en ég ætla ekki að gera það, heldur ætla ég að taka undir það með minnihlutanum að mál verði fellt. Aðalega vegna þess að stutt síðan við samþykktum starfsreglur vígslubiskupa og hins vegar vegna beiðni biskups Íslands að máli fái fallegan farveg sem myndi ekki vonandi kljúfa okkur ef við gætum öll fallist á það, að það væri farið í það bara að skoða þetta mál til þess að hlusta á fleiri sjónarhorn. En mögulega það þó þannig að við fáum ekki allt það sem við viljum. Takk. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir og eftir henni talar Einar Már Sigurðarsson og síðan Steindór Haraldsson. Forseti, ég vil fá að þakka biskup Íslands fyrir hvatninguna og þá tillögu sem hún að koma hér fram með. Og það svo mikilvægt eins og hún lagði til hérna að þetta mál verði samþykkt í sátt. Og við vorum ekkert alveg nógu sátt í löggjafarnefndinni, en samtidig fórum að ræða saman og svona vorum að skoða þetta mál frá ýmsum hliðum. Það voru ýmsir samnefnar þó til staðar hjá okkur. Þannig ég hef fulla trú á því að við færum í svona áframhaldandi vinnu núna, eins og biskup að leggja til, að þá gætu við lagt fram endurskoðaðar starfsreglur eða nýja starfsreglur sem sátt væri
Þetta rétt það sem Arna segir, að þetta mál ekkert nýtt og við erum búin að læða þetta lengi og stutt síðan við samþykktum þær starfsreglur sem eru nú í gildi vígslu biskupa og mikilvægt að við þekkjum þær reglur til dæmis vel áður fyrir að ganga hér til kosninga. En fyrst og fremst velti ég núna fyrir mér hvort að við getum einmitt bara tekið biskup á orðinu og fundið eitthvað farsælan farveg þannig að við þyrftum ekki að fara að greiða atkvæði núna. Við værum hvorki að samþykkja eða fella þessa tillögu, heldur getum sett málið í einhvern farveg sem myndi leiða til þess að við kæmum saman hér aftur í breiðri sátt reglur sem við værum stolt og glöð með og ættum auðvelt með svolítið að flikka okkur á bakvið. Því við heyrum það alveg eins og biskup segir, heyrum það víða þegar við erum að tala við fólk í kirkjun okkar að við viljum alltaf horfa til framtíðar, við viljum sjá hvernig við getum gert góða hluti en betri, styrkt starfi, styrkt þjónustuna en einmitt á okkur svona fallegan hátt til framtíðar. Og ég held alveg, við höfum svo oft sýnt á kirkjuþingi að þú veist, ég held við séum einna best þannig þegar við svolítið þéttum raðirnar, vinnum saman, leitum að sjónarmiðum sem flestra og þess vegna voru það mér svolítið vonbrigði þegar ég sá með þetta mál var að koma aftur fram að því við vorum búin að fjalla þetta einu sinni. Þú veist, við þurfum að fá kannski einhverja nýja hugsun inn og það finnst mér svo gott að heyra að biskup svolítið að brýna okkur með. Fáum svolítið ferska vinda til að blása þetta mál enn einu sinni og þá er ég vissum að við náum samstöðu endurskoðaðar eða nýja reglur sem að, eins og ég segi, og endurtek, við værum bara glöð og stolt með og ég held að væri farsælt að við gætum einhvern veginn treysti svolítið forseta og svona að leiða þingið í þeirri átt þannig að við þyrftum ekki að fara endilega greið atkvæði heldur gætum sett þetta í eitthvað svona fallegan farveg. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson og eftir honum talar Steindór Haraldsson og síðan á mælendaskrá Rúnar Vilhjálmsson og Magnús Erlingsson. Forseti, byrja á því að þakka löggjafarnefndinni fyrir störfin og ég sé það að í áliti meirihluta löggjafarnefndar töluverð lagfæring á því sem að hér var upphaflega framlagt. Ég vil rifja upp að þegar að tillagan kom fram þá sagði ég meðal annars að ég væri meðflutningsmaður vegna þess að ég teldi ástæðu til þess að ræða máli frekar og skoða og hafa það á dagskrá. Ekki endilega að það væri þetta form sem í tillögunni væri endanlegt og það besta. Mér sýnist eins vegar að vinna meirihlutans í löggjafarnefndinni sé í þá átt að stíga svona varfæri skref í þessu máli. Eins og menn þekkja þá hafa menn sumir lagt áherslu á að þessi embætti ætti að breyta þeim enn meira. Jafnvel hafa þau ekki til lengur og svo framvegis. Margir hafa velt fyrir sér tengslum á prófaststörfum og vígslubiskupsstarfinu. Þannig að það eru ýmsar hliðar á málinu og þess vegna finnst mér samt sem áður þetta að við þurfum að taka ákvörðun. Ég tek undir með biskupi og mér finnst það vel tillagt að áfram verði haldið með málið hvernig sem það fer hér. Hvort sem það verður samþykkt eða fellt, þannig að það verði haldið áfram og málið skoðað og komið þessna tillega fram á haustþingi það með hvaða hætti það er. Ég held það væri hið besta mál. En ég held að við ættum svona á þessu stigi að afgreiða þetta í anda stórs meirihluta löggjafarnefndar sem að virðist hafa náð svona nokkuð víðtækri samstöðu, ekki algjöri. Þannig að mér finnst þetta sem þar kemur fram vera allt til bóta. Það festir hinnir virðulegu staðir, Skálholt og Hólar, besta mál. Orðalagað að fullkomin ástæða til að menn taki út hið ljóta orð og fegur orð sett í staðinn. Það er bara eðlilegt sem slíkt. Og áfram mætti telja, en mér sýnist skrefið verið varfærið, og það falli alveg að hvatningu biskups þó það máli verði samþykkt að það verði samt sem áður haldið áfram með málið og það getur þá verið þannig að menn þurfi að lagfæra eitthvað
En svona þessi skilaboð frá kirkjuþingi held ég að séu mikilvæg. Ég hef nú oft verið samferða Möllu í því að reyna að leita leiða til þess að ná sem víðtækrasti sáttum mál og ég held það verði ekki vandamál þó þetta mál verði samþykkt að við getum stigið þau skref og fundið hina bestu leið til framtíðar. Og ég held reyndar að við eigum svolítið að venja okkur á það að breyta vinnubröðum þannig að við eigum sem minnst að þurfa að eyða málum í harðar deilur hér inni. Við eigum að reyna að finna lausnir sem nú yfirleitt til, en hins vegar getum við heldur ekki mist málin þannig að lítill minnihluti hafi algjört neitunarvald skilið á mál. Það kannski aðeins svo langt farið, en við þurfum alltaf að gefa okkur tíma til þess að finna hina bestu lausn á málum og mér sýnist hinn stóri meirihluti í löggjafarnefnd hafi þetta sinn náð bara nokkuð góðri lendingu í varfærnu skrefi inn í framtíðina. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum talar Rúnar Vilhjálmsson. Forseti, já þetta komið á dagskrá og í þessum farvegi. Svona til þess að svara biskup Íslands varðandi hennar hugmyndir, þá held ég að formlega þurfi að koma fram breytingatillaga og frá það, þannig að þingheimur geti ákveðið það í hvaða farveg þetta mál fer. Það svolítið erfitt fyrir forsætisnefnd að forseta að hlutast til það með öðrum hætti. Það sem að vekur áhuga minn og eiginlega spurningar, margar, þessi hugmynd að gera biskupana, sem sagt, vígslubiskupana, láta það fara að sinna prestsþjónustu aftur, sem að sjálft gott og blessað, og hvernig á að koma þeim fyrir á stöðunum. Þetta flækjustig sem ég skil ekki alveg hvernig þetta lesa, nema með einu. Og það það að þeir hafi bara hreinlega messuskyldu hver í sínu stifti. Og það ekkert að því að mínu viti að setja reglur eða erindisbréf vígslubiskupa fyrst þeir eru á annað borð til. Og það hafa náttúrulega verið til mjög lengi þó þeir hafi verið í öðrum störfum meðfram. Ég kann söguna utan að það hvernig vígslubiskups embættin urðu sjálfstæð embætti. Ég nenni ekki að segja hana hérna í 100. sinn. Og en kann hann alveg. En þetta bara staðreynd, svona þetta, búið að vera langt árabil, eins og það í dag. Og það engin, og það náttúrulega alveg, ég tek alveg undir það að það ekkert þannig að það sé meitlað í stein og megi ekki breyta því. Við megum ekki hugsa þannig. Og þess vegna bara allt í lagi að taka málefni vígslubiskupa eins og allar annara til umræðu og bara velta því fram og tilbaka í góðri umræðu hvernig best verður á haldið. En ég með ákveðnar hugmyndir þetta að biskuparnir, ef þeir eiga að vera á Hólum og Skálholti, að þá verði þeir að hafa bara skyldu fyrir allt sitt stifti. Og ef að þeir eiga að verða prestar í Skagafjarðarprestakalli og þarna í kringum Skálholt, þá þarf að kasta burtu þeim sem fyrir Ef það eru 3 prestar í Skagafirði, þá getum við ekkert ráðið vígslubiskup á Hólum og bætt við þeim 4. Ég myndi aldrei sætta með það sem Húnvetningur, að Skagafirðingar fengu meiri en ég. Það kemur ekki til greina. Og akkur ætti þá, og svo myndi fólk segja, akkur hann ekki alveg eins og okkur eins og hinum megin, hann vígslubiskup fyrir allt stiftið. Og eins og staðan í dag, svo sem að það sé bara sagt, þá hefur vígslubiskupinn á Hólum verið nánast í meiri en einu starfi sem prestur í Skagafirði. Það vegna þess að það vantar fólk í vinnu. Og það þangað sem við þurfum að koma að huga okkar. Hvernig leysum við þjónustuna í landinu? Takk fyrir.
Forseti gerir hlé á þessari umræðu og biður
Fundi er framhaldið og fyrir er tekið 24. mál, þingskjali 24b, tillaga til þingsályktunar ársreikning þjóðkirkjunnar fyrir árið 2024 frá fjárhagsnefnd, flutt af Margréti Eggertsdóttur og tekur hún nú til máls. Forseti, ég flyt nefndarálitið tillögu til þingsályktunar ársreikning þjóðkirkjunnar fyrir árið 2024 frá fjárhagsnefnd. Fjárhagsnefnd hefur fjallað málið, nefndin lýsir ánægju sinni með þann árangur sem náðst hefur í rekstri þjóðkirkjunnar og leggur til að tillagan á fylgiskjali 24a verði samþykkt óbreytt. Við fengum þennan fína fund, fjárhagsnefndin og stjórnin með framkvæmdastjóra og starfsmönnum og gátum spurninga og fengið upplýsingar og erum sátt. Takk. Orðið er laust. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og er þá síðari umræðu lokið. Lagt er til að máli verði samþykkt. Þeir sem geta samþykkt það gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Þannig að ársreikningurinn er samþykktur og er þannig afgreiddur frá kirkjuþingi. Ég er að reyna að finna einhver létt mál sem að... Já. Það er númer 39. Fyrir er tekið mál númer 39 og það er á þingskjali 39b, tillaga til þingsályktunar sölu fasteignar Holt í Önundarfirði frá fjárhagsnefnd og flutt af Sigurði Grétari Sigurðssyni og tekur hann út til máls. Forseti, já, það er nefndarálitið tillögu til þingsályktunar sölu fasteigna og það er Holt í Önundarfirði, íbúðarhúsið, eingöngu og geymslan, ekki jörðin, bara svo það sé á hreinu. Frá fjárhagsnefnd. Fjárhagsnefnd hefur fjallað málið og leggur til að tillagan á þingskjali 39a verði samþykkt óbreytt og undir þetta ritar sýnist mér við öll í fjárhagsnefndinni. Orðið er laust 39. mál. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og er þá síðari umræðu lokið. Þeir sem geta samþykkt málið gjöra svo vel að gefa merki. Takk fyrir samþykkt samhljóða og er þannig afgreitt einn á móti, en þannig samþykkt og afgreitt frá kirkjuþingi. Fyrir er tekið 15. mál. Á þingskjali 15b tillaga að breyting á starfsreglum kirkjuþing unga fólksins nr. 29 frá 2023 til 2024 frá löggjafarnefnd, flutt af Bryndísi Möllu Elídóttur og tekur hún út til máls. Forseti, ég flyt hér nefndarálit við tillögu að starfsreglum breytingu á starfsreglum kirkjuþing unga fólksins. Þetta er nefndarálit löggjafarnefndar. Löggjafarnefnd hefur fjallað málið og leggur til að tillagan á þingskjali 15a verði samþykkt með eftirfarandi breytingar tillögu. 4. málsgrein 3. greinar orðist svo: Biskup Íslands boðar valda þingfulltrúa til kirkjuþings unga fólksins 4 vikum fyrir þingdag. Forráðamann þingfulltrúa sem ekki hafa náð lögaldri gefa skriflegt leyfi fyrir þátttöku þeirra á þinginu. Og undir þetta ritar öll löggjafarnefnd en Anna Guðrún Sigurvinsdóttir, Jóhanna Gísladóttir, Kristrún Heimisdóttir og Óskar Magnússon voru fjarverandi. Breytingartillagan gengur út á bara þetta örlítil orðalagsbreyting. Það er eina sem er bara verið að lagfæra örlítið orðalag í tillögunni að öðru leyti leggjum við til að máli verði samþykkt. Orðið er laust.
Enginn er hvart sér hljóðs og þá er það breytingatillagan sem að þið sjáum fyrir framan ykkur. Þessi geta samþykkt breytingatillöguna, gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti, samþykkt samhljóða. Þá ber ég upp málið í heild með áorðnum breytingum. Þessi geta samþykkt það, gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir, það er samþykkt samhljóða og er þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Nítjánda mál, getum við tekið það? Fyrir tekið 19. mál, þingskjali 19b, tillaga breytingum á starfsreglum kjaranefnd þjóðkirkjunnar nr. 12 frá 2021-22 frá löggjafarnefnd og flutt af Óskari Magnússyni og tekur hann nú til máls. Það liggur fyrir nefndarálit sem að er sameining á 19. máli og 14. Ferill málsins er einhvern veginn þannig að það eru til starfsreglur kjaranefnd og stjórn þjóðkirkjunnar óskaði eftir því að reglunum yrði breytt þannig að kjarasamningur yrði lagður fyrir stjórn til endanlegra samþykktar en ekki bara að samþykki kjaranefndar dygði. Í framhaldi af því fluttum við mál, þetta var 14. mál, og framhaldi af því fluttum við 19. mál sem að lagði til að það þyrfti samþykki kirkjuþings en ekki bara stjórnarinnar. Og síðan í löggjafarnefndinni þá gerðum við tilraun til að sameina 14. og 19. mál með þeim hætti að framgangurinn er þá sá að kjaranefnd samþykkir kjarasamning og það er stjórnin sem leggur þann kjarasamning fyrir kirkjuþing. Þá eru allir með í keðjunni og lokapunkturinn er hjá kirkjuþingi og út af það gengur tillagan. Er ekki einhver staðar þarna, er hún ekki þarna einhver staðar? Þá hljóðar tillagan svona eftir breytinguna, kjaranefnd kirkjunnar hefur umboð til samningsgerðar. Það stóð ótakmarkað áður en þegar búið er að breyta þessu svona þá þykir okkur það ekki rétt því að það er auðvitað ekki ótakmarkað því að það hefur þennan feril og samningar kjaranefndar skulu undirritaðir með fyrirvara samþykki kirkjuþing, stjórn leggur kjarasamning fyrir kirkjuþing til samþykktar eða synjunar. Þetta er sem sagt tillaga löggjafarnefndar til þingsins. Orðið laust og Rúnar Vilhjálmsson tekur til máls. Já, og það var á forseti, það var á síðasta þingi töluverð umræða síðasta þingfundi töluverð umræða þessi mál. Tilefnið er það að við síðustu gerð kjarasamninga að þá var gengið frá þeim sem sagt af hálfu kjaranefndar kirkjunnar og síðan voru þessi samningar kynntir stjórninni og reyndar höfðu þeir ekki verið í eðlilegu samráðsferli heldur á þeim tíma að okkar mati við framkvæmdastjóra þannig að framkvæmdastjóri og stjórn fengu raunverulega þennan kjarasamning og við fengum kynningu á honum þegar hann var gerður í stjórninni. Og þetta gat ekki ríma við neitt fyrirkomulag sem ég þekkti úr margra ára vinnu við samningagerð í annarri félagsheild heldur en kirkjunni og þekki ágætlega til þess hvernig staðið er að slíku annar staðar. Nú er þetta reyndar ágætasta fólk, svo þessi sagt, sem hefur valist í kjaranefndina. Vandað fólk og við erum ekki að tala um það hér. Við erum að tala hins vegar um það að það sé staðfest það sem að gert er eða lagt er til.
þegar kemur að kjörum í kirkjunni. Þetta er stór og stærsti útgjaldaliðurinn hjá okkur í þjóðkirkjunni með stóra þorninu. Og þess vegna er aðkoma stjórnar að okkar mati alveg nauðsynleg. Nú, í félögum er það gjarnan þannig að kjarasamningar eru samþykktir með fyrirvara samþykki og þá er það iðulega stjórn sem þarf að samþykja þessa samninga. Hún ber svo ábyrgð gagnvart félagsskapnum í heild. Þannig lögðum við þetta mál upp og lögðum það til. Þessi bræðingur sem hér er á ferðinni, hann er mjög sérkennilegur að til að stjórnin á að færa þinginu eitthvað og hefur enga aðkoma að því. Hún á að færa þinginu eitthvað og er algjörlega óþörf í þessari tillögu. Það er nú eitt atriði. Hitt atriði er svo það að það er býsna viðurhluta mikið að kalla til þings eða þingfundar í hver skipti sem gengið frá kjarasamningi. Það getur verið á ýmsum tímum. Þetta eru trúnaðarmál, ýmis atriði í kjarasamningunum, meðan ekki búið að ganga frá þeim, sem er enn eitt atriði í þessu. Og síðan er það þannig að kjarasamningagerð er dýnamískt ferli þar sem farið er á milli aðila til þess að máta og fá viðbrögð við hugmyndum sem er í gangi meðan á ferlinu stendur. Og það er mjög eðlilegt og mikilvægt þess vegna að það sé til einhver instans og þá stjórnin í þessu tilfelli sem að getur verið samráðs- og samstarfsaðili og samtalsaðili, getum við sagt, kjaranefndar ýmis álitamál þegar kemur að þessari samningagerð. Þetta er ekki hægt í þessari tillögu hér. Ég skil ekki af hverju hún er lögð fram, þessi tillaga. Ég skil það ekki vegna þessara annmarka sem ég hér legg til. Það er enginn að tala að stjórnin sé að taka sér eitthvað vald gagnvart þinginu eða eitthvað slíkt. Þetta snýst bara það hvert eðlilegt og skynsamlegt ferli er í dýnamískri kjarasamninga vinnu, þar sem mjög mikilvægt er líka að kjaranefndin hafi stuðning og geti þá sagt, já, þetta þurfum við að ræða, við þurfum að fá samtal þetta í stjórninni, við getum samþykkt þetta með fyrirvara það, eða við skulum athuga með möguleikan á þessu og svo framvegis. Hún á ekki að standa ein þarna í þessari samningagerð og allra síst auðvitað vegna þessara gríðalegu fjárhagslegu hagsmuna sem að samningagerðinni fylgir, en það að þingið sé þessi aktífi aðili og dýnamíski aðili í þessu ferli, það er alveg útilokað, að mínu mati. Þannig að ég skil ekki þessa tillögu eins og hún er sett fram, eða þennan bræðing á tveimur tillögum. Þetta er eiginlega engin bræðingur á tveimur tillögum, þetta er eiginlega fyrst og fremst önnur tillaga, því að stjórnin hefur þarna ekki hlutverk. Takk. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Svo er ekki Óskar Magnússon tekur til máls. Það er alveg ástæðulaust að taka því eitthvað létt eða snúa eitthvað út úr því. Það er verið að taka til greina þá skoðun stjórnar þjóðkirkjunnar að hún eigi einhver aðkoma að samningum. Það liggur í hlutarins eðli að stjórnin leggur ekki samninga, það liggur í orðana hljóðan og hlutarins eðli að stjórnin leggur enga samninga fyrir kirkjuþing sem að hún hefur ekki skoðað eða veit ekkert Það leiðir að sjálfu sér og það þarf ekki að stafa það ofan í einn eða neitt. Það er rétt hins vegar að benda á það að það kann að vera dýnamískt ferli og það er sjálfsagt alveg hægt að viðhalda því með einhverjum konar samtölum við stjórn eða framkvæmdastjóra. En það er ekki rétt sem sagt er hér og þetta sagði ég á síðasta þingi. Það er ekkert algengast að stjórn samþykki samninga frá kjaranefndum sínum eða samninganefndu. Það er algengast að félagsfundir geri það. Þetta vitum við öll. Það fer fram allsherjar atkvæðagreiðslu í félögum alla stóra kjarasamninga. Og þess vegna er það ótækt að ætla að klippa kirkjuþingi sjálft frá því. Þess vegna
er það lykilatriði og það er það sem skiptir hér máli. Það fer fram eitthvað ferli, það fer fram samningaferli á vegum kjaranefndar og ég hef engar athugasemdir við það og enda segi ég það liggur í hlutarins eðli að stjórnin og framkvæmdastjórnin kunna að hafa því einhverja dýnamíska aðkomu, svo notu séu þau orð. En það er kirkjuþingið sem að leggur blessusinni yfir það og það er ekkit viður hluta mikið, það er ekki gerðið kjarasamningar annarkvort dag, þetta er gert sem betur fer furðu sjaldan og það er alveg sjálfsagt að efna til kirkjuþings og má gera það með rafrænum hætti hvenær sem er. Þannig að tillagan er að okkar dómi, við leggjum hana svona fyrir og ég sé ekki ástæðu til að gera neina aðra tillögu eftir þessu ummæli. Takk. Arna Grétarsdóttir tekur til máls. Forseti, við höfum hérna gegnum árinu þessar breytingar sem við höfum farið í síðustu ár mikið rætt það og það var allavega konsensus það að kjarasamningar presta færu ekki fyrir þingið og þá langar við að minna á það að þingið hefur fulla aðkomu að fjárhagsrammanum, fjárhagsáætluninni. Þannig að við erum að ákveða fjárhagsáætlun og ákveðum launaramman sem framkvæmdastjórinn heldur bara ljómandi vel utanum og hans starfsfólk allt og þannig að aðkoma þingsins þar í gegnum. Ef að það er ákveðið að þrengja þennan launaramma þá það bara gert í fjárhagsáætlun og þannig getur þingið komið að því að það sé ekki hægt að semja nema innan þess fjárhagsramma sem að þingið velur. Ég veit ekki hvernig þetta leggja fyrir kjarasamninga prestastéttarinnar með því bara geta sagt já eða nei eða verður umræða. Þú veist, ég reyna að átta mig á því og sjá fyrir mér hvernig svo umræða getur orðið einstaka liði þegar ekki, og þegar á hinum endanum verið að senda á prestastéttina að samþykkja síðan eða synja þeim kjarasamningum og þá getur það haft áhrif síðan á kirkjuþingið, verður við prestar vanhæf þó að það sé verið að fjalla heila stétt af því það er ekki verið að tala okkur sjálf og það svo margar spurningar sem að einhvern veginn, og ég held að hafi komið vel fram í umræðu, í fyrri umræðu, sem að þeim ósvarað og við veitum eiginlega ekki inn í hvað við erum að fara. Eða hvernig þetta mun allt líta út. Erum við þá að fara í þessu máli í þá átt að vera aftur að gera mjög skýra skilgreiningu á milli, eða skýr skil á milli viðra og óviðra, á meðan við erum annars staðar að stefni þá átt að reyna að minnka þetta bil á milli viðra og óviðra varðandi kosningar og við verum að reyna að horfa í sömu átt í þeim málum sem að vinna og þess að segja við þurfum miklu meira og þá langar mig að segja hann er brýnt okkur í stjórninni, framkvæmdastjórnin sem ég mjög ánægð með að fara að horfa á heildarmyndina. Hvert erum við að fara og hvert erum við að stefna, hvaða stefnur viljum við hafa og sem við þurfum í hverju einasta máli sem við erum að samþykkja hér að máta við. Við þurfum að máta við stefnun okkar og gildin okkar. Og þetta, ég átta mig ekki á því ef við ætlum að fara í eina áttu varðandi það að minnka þennan mun eða bara helst útrýmunum, í mínum huga hefur verið mörg ár, ég bara skil ekki þennan mun út frá almennum prestsdómi. Og síðan að fara í það átt að þarna mögulega undir, ég veit ekki og vona ekki, undir að þarna verði bara hluti kirkjuþingsfulltrúa færir eða bærir til þess að samþykkja eða synja. Þannig að ég myndi leggja til, við myndum ekki, já ég bara leggja til að við samþykkjum þetta ekki, heldur að þetta bara óbreytt. Og þetta eru bara viðkvæmt mál, kjarasamningar. Það getum nota alls konar orðum það ferli sem að fer af stað þegar verið að semja kaup og kjör. En það er viðkvæmt og það eru mörg sjónarhorn og sjónarhorn kirkjuþingsfulltrúa auðvitað ólík líka og þarna þarf að vera miklu meiri, held ég, aðkoma fagfólks sem að sér kjarasamningsgerðina heldur en kannski okkar sem að hér erum, sem að höfum, reyndar misjafna þekkingu á málaflokknum að semja. En ég ítreka bara þetta og ætla ekki að halda þá
ítreka það að kirkjuþing hefur fulla aðkomu að þeim fjárhagssama lítur að launalið prestastéttaran viljum það. Það meiri segja, getum við ákveðið það, að launapottur prestastéttarinnar per sé algjörlega skýr í allir fjárhagsáætlun. Við getum bara farið fram á það að hinn vígða þjónusta sé algjörlega skilgreind í fjárhagsáætlun. Og þannig getum við samþykkt ramman sem síðan þá kjaranefndin hefur. Þannig að öðru leyti tek ég nú undir formann stjórnar, þegar hann vel reyndur og vitur maður í mörgum málum. Takk. Til máls tekur Margrét Eggertsdóttir og eftir henni talar Stefán Magnússon. Forseti, minn skilningur á þessu sá. Kjaranefnd prestafélagsins ákveður hvað hún ætlar að sækja til kirkjunnar og kjaranefnd í samráði við félagsmenn fer með það fram. Kirkjuþing ákveður ramman sem kjaranefnd kirkjuþings má fara með inn í samningana og þetta tvennt þarf að mætast og þarf síðan að samþykjast kjarasamningarnir heima hjá prestafélaginu og síðan hér hjá okkur, hvort sem það stjórn eða kirkjuþing, reyndar kannski búið fyrirfram að ákveða hvað kjaranefnd kirkjuþings má fara langt í samningagerðinni. Þetta ekkert flókið, ég get ekki séð það. Til máls tekur Stefán Magnússon. Forseti, ég tek undir það, þetta ekkert voðalega flókið, sko. Stjórn leggur samningin fyrir kirkjuþing til samþykktar eða synjunar. Það ekki verið að ræða einstaka þætti. Stjórnin þessi aðili sem ræður við nefndina sem að semja, eðlilega. Síðan það mat stjórnarinnar að nú erum við komið þetta langt og við samþykjum það sem kjaranefndin hefur gert og við berum þetta undir stjórn til samþykktar. Og þá það bara gert. Og það ekkert leyndarmál í því fólki. Það kjarasamning sem verður að gera. Það þannig að kjarasamningar presta eru bara staðfestir af stjórn prestafélagsins? Þeir ekki sendir út til samþykktar? Ég hefði haldið það. Og síðan það náttúrulega þannig að prestar í stjórn kirkjunnar, þeir geta ekki með nokkur móti komið að þessum debatti við samninganefndina. Menn sitja ekki báðir með í borðið, sko. Þó að það hafi verið gert löngum í kirkjunni, þá á það ekki við í þessu tilfelli, sko. Og eins það með þegar þetta endanlega borið undir kirkjuþing til samþykktar synjunar, þá það náttúrulega eingöngu leikmenn á kirkjuþingi. Eðli málsins samkvæmt vegna þess að prestar eru samningsaðilinn. Ég hélt að þetta hætti ekki vera flókið. Og tillagan gengur út á það að annars vegar stjórnin með þetta samskiptahlutverk og svo að enda dagsins þá komið samningur og það búið að rafrænt kirkjuþing og meginatriði samningsins kynnt og til samþykktar eða synjunar. Fari svo að kirkjuþing á einhverjum ástæðum hafni samningnum, þá bara allur samningurinn úr gildi og verður að byrja upp á nýtt. Við erum ekki að ræða einstaka þætti samningsins. Við getum hugsanlega rætt að við erum ekki að taka afstöðu til, já við samþykktum allt nema þetta. Kirkjuþing getur ekki gert það, eðli máls samkvæmt. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson og talar hann í annað sinn.
Forseti. Það nú ekki að hafa þetta mjög langt. Það stendur eftir í þessari tillögu að stjórnin á að flytja þinginu samningin. Það er ekkert gert ráð fyrir samþykki stjórnar. Hér er verið að tala það að flutningsmönnum að í félögum þá sé þar sem að stærri hópur samþykkir eða félagsmenn þá sé það gert á grundvelli samþykki stjórnar. Samþykki stjórnar í þeim tilfellum er forsenda fyrir því að slíkar viðræður og samningu sé lagður fyrir stærri hóp. Það er ekkert gert ráð fyrir samþykki stjórnar í þessari tillögu. Hún á að flytja þinginu þetta mál. Þetta er mjög sérkennilegur málatilbúnaður og hann samræmist engan veginn fyrirkomulagi kjarasamningsviðræðanna annar staðar. Fyrst og fremst af þessari ástæðu að hlutverk stjórnar er þarna nánast ekki neitt. Það er ekki í samræmi við það sem viðgengst allstaðar annar staðar, meir og minna þar sem við þekkjum til kjarasamningsgerðar. Það er stærsti vandinn í þessu. Ég veit svo sem ekki hvað kirkjuþing ætti að vera fjalla verðandi kjaraatriði, en það er alveg opið fyrir það. Að þessi rætt hin og önnur kjaraatriði einstakra hópa innan stærri hóps og svo framvegis, þarna fram og aftur, og það má alveg búast við því. En eins og Margrét sagði hérna undan reyndar, þá er það þannig að það liggur ákveðin rammi fyrir af hálfu kirkjuþings sem að verður að vera útgangspunktu þessara samningagerðar, og fyrst og fremst ætti aðkoma þingsins að vera þessi fjárhagslega aðkoma en ekki diskussjónir fram og aftur útfærslur í einstökum liðum kjarasamningana. Það getur ekki verið hlutverk kirkjuþingsmanna að fara í þau hlutverk. En ég segi bara aftur og enn, það er ekki gert ráð fyrir samþykki stjórnar þarna og hún hefur þarna ekki hlutverk eins og almennt gerist á vinnumarkaðnum, bæði hjá hinu opinbera og almennum vinnumarkaði. Þess vegna skil ég ekki þessa tillögu eins og hún er sett fram og held að sé betra þá að henni sé hafnað og að við vinnum þetta betur og leggjum þá aftur fram skýrari tillögu næst frekar en að við séum að setja tillögur fram hverja á móti annari þing eftir þing. Við verðum að reyna að finna einhverja tillögu sem ekki fær gagntillögu á sig strax á eftir. Framsögumaður hefur tækifæri til að tala í þriðja sinn. Einar Már Sigurðarson tekur þá fyrr til máls og síðan Óskar Magnússon. Forseti, hér er samsuða úr tveimur tillögum til að reyna að gera eina. Það sem mér þykir svona standa upp úr í umræðin er það að menn heyrist mér sammála það að það sé nauðsynlegt að stjórnin sé í samtali við kjaranefndina. Það er spurningin hvernig við getum látið það harmonera saman. Mér finnst út af fyrir sig ekkert vandamál eins og við höfum líklega gert einu sinni að kjarasamningur svo var að tekið tilbaka, var lagður fyrir kirkjuþing og engin umræða, bara samþykktur. Það finnst mér bara út af fyrir sig ekkert vandamál að kjarasamningurinn endi fyrir kirkjuþingi. Það reyndar getur kannski tafið eitthvað lítið af því að þetta tekur smá tíma að kalla það saman en allt í lagi, við lifum á þannig tímum og þetta er ekki flókið. En það er aðalega þetta samtal sem við þurfum að tryggja eigi sér stað. Sko svigrúmið er klárt, það er meðaltalshækkun, skiljiði, annara ríkisstarfsmannafélaga við ríkið. Það er viðmið sem að gjaldið til okkar, greiðslan til okkar hækkar Þannig að það er ramminn sem kjaranefndin hefur og getur síðan leikið sér með að einhverju leyti. En það getur auðvitað verið spurning svona smá samtal þarna á milli, stjórnar og kjaranefndar. Það sé allavega hvað ég má segja, full vitneskju það á hvaða leið menn eru innan þessa ramma. Og það finnst mér að þurfa að koma fram það einhvers staðar og ég held að þetta mál sé ekki svo flókið og mér heyrist allir vera sammála þetta mikilvægi og aðalatriði finnst mér ekki vera það hvort þetta endi í stjórn eða kirkjuþingi, það er allt í góðu en það þarf að millilenda í stjórninni, bæði vegna þess að ef stjórnin á að leggja þetta fyrir þingi þá þarf hann að hafa svona aðlítið vitneskju málið áður. Og það er kannski eðlilegt við kjaranefndina.
Þannig að ég held að sé, ég var ekki reynda búinn að finna lausnina en ég sé hana eiginlega fyrir mér þarna inn í textanum. Það þarf ekki mikla breytingu á breytingatillögunni til að koma þessu af því að framsögumaður meirihluta nefndarinnar sagði mitt að það væri svo sjálfsagt að þetta færi fram á þennan hátt. En það kannski, það sem okkur finnst sjálfsagt í dag getur vel verið einhver nálgist öðruvísi síðar, þannig að það á ekki að vera vandamál að setja það inn í textan. Ég held að sé allir sammála það að þetta þurfi að eiga sér stað, einhvað samtal þarna þannig að það sé vitneskja á báða bóga. Þannig ég held að væri gott forseti ef að forseti af sínum myndleik fyndi farveg til samtals á milli aðila til þess að leysa þetta á einfaldan hátt þannig að við séum ekki að flækja okkur í máli sem mér heyrist allir verið grundvallaratriðum sammála, þetta bara spurningin formið og orðalag. Forseti var akkúrat að hugsa algjörlega á sama hátt á minn ágæti vinur og kollegi. Ég held að við gerum hlé á þessar umræðu og að þið komið saman og finnið út úr þessu. En nú ætlum við að vera með og fyrst er það hún Magnea.
er framhaldið og við tökum fyrir aftur 14. og 19. mál og það sem að komin er núna tillaga að þá bið ég Óskar Magnússon að koma og gera grein fyrir henni. Ég líka með blaðið hérna líka ef þú vilt. Forseti, forseti setti mig í skammagrókin og ég skildi hvað var átt með því. Það tekið nokkuð mörg ár samt að átta sig á því hvaða fyrirbrigði það er, en það er sem sagt smávægileg breyting á tillögunni sem var hér og við vorum að tala hér, einkum ég og Rúnar. Sem sagt þannig að, ég fara neðar, Hermann, þá kemur þetta svona, við fyrstu grein bætist hérna og hér er sagt alveg hreint út, samþykki stjórn kjarasamningana, það er ekkert undan dregið með það, leggur hún það fyrir kirkjufundi samþykktaröðsynningu. Áfram er hér samningar kjaranefndarinnar skulu undirritaðir með fyrirvara og samþykki kirkjuþings, svo kemur þessi setning til það. Þannig að kirkjuþing hefur síðasta orðið, en ef stjórnin samþykkir ekki samningana þá koma þær væntanlega ekki fyrir þingið. Þannig að þessi breyting er hér með lögð til. Þetta er komið á vefinu, ekki, Hermann? En þið sjáuð hana hérna öll fyrir framan ykkur og þá gef ég bara orðið laust. Rúna, vilt þú taka til máls? Og svo var Steindór á mælendaskrá áðan. Já, það verður að leggja fram núna önnur breytingartillaga. Já, forseti. Mér sýnist þetta er vissulega málamiðlun í þessari umræðu okkar og ég taldi mikilvægt að stjórnin hefði aðkomu og gæti verið bakhjarl í samningaferlinu og það gildi þá jafnframt framkvæmdastjórann sem við vinnum þétt með í kirkjunni og þessi tillaga tryggir það í þessu ferli. Auðvitað er þetta viðurhluta meira heldur en það sem við lögðum upp með áður en ég ger ekki mér sýnist þetta vera allavega svo málamiðlun sem er framkvæmanleg í þessu dæmi og vil þess vegna styðja þessa tillögu eins og hún liggur hér frammi. Steindór Haraldsson tekur til máls. Forseti, ég samþykki þessa tillögu alveg svo hina og en það sem að kristallast í huga mér og þetta er gott dæmi og er ekki í síðasta sinn sem það gerist. Það er að það vantar að skilgreina stjórnina betur. Hvað hefur hún, hvað er eiginlega hver eru umsvif stjórnarna, þannig að það kom ekki til svona árekstar eða svona núningur eins og þessi. Þetta er ekki beint árekstar, þetta er svona núningur. Og þetta er ekki kannski óeðlilegt, þetta er nýtt í okkar kerfi og það þarf bara að fara að vinna í því að svona skilgreina þetta betur og gera rétt erindisbréf, þannig að það liggi alveg fyrir hvað stjórnin á að gera. Og það er það sama á við reyndar fastanefndir þingsins. Það þarf að fara í að skilgreina verkefni fastanefnda þingsins. Og þá á ég við alla nefndir og líka forsætisnefnd. Stjórnkerfi þingsins hefur tekið miklum breytingum á undanförnum árum. En svo er fólk ekkert algjörlega sammála það hvað á þessi nefnd að gera og hvað á þessi nefnd að gera. Þetta þarf að liggja alveg fyrir og það er meira að segja þannig að það stangast á
í sumum starfsreglum þingsins hvað hver á að gera. Og það þarf að laga þetta. En það er gott að menn skuli vera komin á eitt með þetta og ég óska mönnum til hamingju með það. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og þá göngum við bara í málið. Og þá er það fyrsta breytingartillagan að orðið þó. Í 1. grein tillögunnar fellur brott. Þeir sem geta samþykkt það, gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Þá er það 3. greinin og við 1. grein tillögunnar bætist eftirfarandi málsliður. Samþykki stjórn kjarasamningana leggur hún þá fyrir kirkjuþing til samþykktar eða synjunar. Þeir sem geta samþykkt þessa breytingartillögu, gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir, hún er samþykkt einn á móti. Þá ber ég upp tillöguna í heild með áorðnum breytingum. Þeir sem geta samþykkt hana, gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir, er einhver á móti? Það er samþykkt samhljóða og er þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Þá tökum við fyrir aftur 8. mál. Og á mælendaskrá var Rúnar Vilhjálmsson, Magnús Erlingsson og Stefán Magnússon. Og þá tekur Rúnar Vilhjálmsson til máls, ef að mann, hvað hann ætlaði. Við fresta því Magnús Erlingsson, gjörðu svo vel, tekur til máls. Forseti, ég ætla aðeins að fjalla þetta mál. Í áfangaskýrslu sem var hér flutt og kynnt í gær frá Halldóri Halldórssyni, þá kom fram að það vantaði nauðsynlega fleiri hendur á dekk. Það vantar presta til að sinna hlutverki kirkjuna sem samkvæmt þjóðkirkjulögum er það að veita vígða þjónustu út all land. Það hefur verið fækkað mjög mikið í liði presta og sjálfsagt var það nauðsynlegt. Eftir bankahrun þá minnkuðu tekjustofnar kirkjunar og það þurfti að fara að spara. Og þá var byrjað á því að spara með að fækka prestum smátt og smátt. Próföstum var fækkað úr 12 niður í 9 og prófastæmin stækkuð. Og svona var haldið áfram á öllum sviðum, nema ekki á einu sviði, og það var í yfirstjórninni. Þar héldu áfram að vera 3 biskupar, því þetta er í raun 3 embætti. Og það eru þetta vegna þess að þessi 3 embætti eru með biskupafund sem stjórnar skipulaginu. Og núna fyrir 3 árum síðan þá var prestastefna á Laugarbakka haldin. Og þetta var á þeim tíma þegar var ráðningabann í gangi, gagnvart prestum og ég held mér að segja líka gagnvart starfsfólki og biskupsstofu. Og þá samþykkti prestastefna tilmælum að embætti vígslubiskups ekki auglýst, en það var samt gert. Og prestastefna vísaði til þess að það væri að koma skýrsla fyrir kirkjuþing þá haustið 2022. Þetta var skýrsla vígða þjónustu sem séra Arna Grétarsdóttir og séra Gísli Gunnarsson og fleiri unnu að. Og það er fjallað þessa vígðu þjónustu í landinu og þar er það bara sýnt fram á að það vanti presta og ég man hvað þeir sögðu að vantaði inn á Vestfirði, 3 embætti. Það var niðurstaða nefndarinnar. Það kom líka fram í þessari skýrslu að meiri hluti presta, 55% presta álitu að embætti vígslubiskupa væru óþörf. Og það sem hefur líka gerst í millitíðinni er að það hefur orðið breyting á skipulagi kirkjuna. Biskup þarf ekki lengur að hafa fjármálun á sínum herðum. Við erum búin að gera skipulagsbreytingu, það er komið stjórn og framkvæmdastjóri sem sjá alfarið þessi veraldlegu mál, fjármálin. Þannig að biskup hefur núna meiri tíma en áður til þess að sinna tilsjón og hennu raunverulega biskupshlutverki. Ef við skoðum hvernig þetta er í nágrannalöndunum, förum til Noregs sem er land með svipaða landsætti og Ísland, firðir og fjöll.
Hvert biskupsdæmi þar er yfirleitt stærra en okkar biskupsdæmi. Fleira fólk, fleiri prestar, fleiri þjónar, fleira starfsfólk. Samt bara einn biskup. Og þeir leysa þetta þannig að þeir eru með dómprófast sem er staðgengið biskup ef biskup veikist. Eða þarf að fara í leyfi eða eitthvað. Við erum með hins vegar 3 biskupa hjá okkur. Og þetta kostar okkur aukalega 50 milljónur á ári kannski, pluss mínus eitthvað. Og þá spyr maður sig, af hverju þurfum við að hafa 3 biskupa þegar aðrir þurfa bara 1 í hverju biskupsdæmi? Sko ef þetta er svona, það hefur enginn getað útskýrt þetta enn fyrir okkur en kannski gera með það, þá er spurning þyrfti þó ekki að vera 3 prófastar í Reykjavíkurprófastsdæmi eystra sem er stærsta prófastsdæmið. Og þyrfti ekki að vera 3 prófastar í Reykjavíkurprófastsdæmi vestra sem er líka með útlöndin. Þetta er mjög skrítið fyrirkomul og það er líka mjög skrítið sko það er óánægja innan stéttarinnar því menn sjá það að það hefur beitt niðurskurðarhníf mjög stíft gagnvart starfinu út á akrinum en ekki gagnvart yfirstjórninni. Og þetta stingur í augun og hefur valdið mikill óánægju sem er uppsafnuð. Og þess vegna greiði ég atkvæði með þessari tillögu sem við höfum lagt fram og tillaga biskups var mjög athyglisverð en biskup sagði eitthvað og það leið annarkvort til að hann felldi eða samþykkt en full ástæða til að vinna þessi mál betur og skoða betur og velta því fyrir sér hvert sé raunverulegt hlutverk vígslubiskupa. Það getur ekki verið bara það sama og hlutverk biskup Íslands að vísitera söfnuði. Reyndar er bara einn vígslubiskup sem hefur heimsótt söfnuði á Vestfjörðum. Aðrir hafa nú bara setið á sinni þúfu og maður ekki heyrt mikið af þeim. Þannig að við þurfum að skoða þessi mál og það þarf virkilega að velta því fyrir sér með starfsreglu vígslumu og hvers sé starfsvíður og hvers sé þörf fyrir það raunverulega. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson og eftir honum talar Stefán Magnússon. Forseti, við höfum eins og hér hefur áður komið fram í umræðunni endurtekið rætt hlutverk vígslubiskupa og tilveru nánast vígslubiskupa. Það er kveðið á hlutverk þeirra í 2. grein starfsreglana frá 2022 til 2023, starfsregla nr. 33 og þar er ýmislegt nefnt en það er ljóst af þessum lestri að hlutverkið er enga síður nokkuð óljóst og getur ráðist að því virðist verulega af þeim sem situr embættið og það má örugglega færa rök fyrir því að þetta embætti þurfa að skýra betur. Það er þó ekki gert í þessari tillögu og hlutverkið er ekkert sagt í raun og veru í tillögunni. En það er það sem að umræðan hefur fjallað að þyrfti að skýra betur. Síðan eru aðrir hlutir hér sem að vakna upp eins og til dæmis að þetta með setuskylduna á stólunum í stórum stiftum og menn geta verið utarlega úr stifti kosnir til vígslubiskups og eiga þeir þá að þjóna að fullu eins og ekkert það vískorist í jaðarsóknunum í stiftinu sitandi með skyldu búsetuskyldu á stöðunum og þetta er nú svona eitt praktist atriði sem að mér dettur í hug þarna. En aðallega er það þetta sko að ef við hugsum okkur þetta sem mikilvægt verkefni sko og það reynir þá á það hvernig við skilgreinum hlutverkið að þá getur það varla verið í viðbót við fullt starf sóknarpress. Það er heldur ekki góður bragur á því finnst mér að einstaklingar hafi þarna almennar skyldur í stiftinu en svo séu þeir líka með sértækari skyldur á sama tíma innan þessa sama stiftis. Mér finnst almennt ekki góður bragur á slíkri uppsetningu. En við erum sammála því að það þurfi, held ég, að skýra betur hlutverkið þannig að það sé ekki algjörlega undir persónunni komið hvað úr því verður og það er það reyndar ekki í dag en það mætti örugglega skýra þetta hlutverk betur og ég fagnaði þetta tillögu biskups hér
að þessi vinna verði unnin og það náist svo sátt í þessu máli á þinginu að hér þurfi ekki að leggja fram endurteknar tillögur að þessu leyti. Það er auðvitað mjög hvimleitt. Það er mjög hvimleitt. Og ég sé líka fyrir mér að ef að þessi tillaga verður samþykkt, þá komi strax í kjölfarið að önnur tillaga sem breyti þessum ákvæðum sem að þarna eru í þessari tillögu. Og mér finnst það bara ekki góður bragur að vera sífellt í slíkri vinnu hér á þinginu. Það fer ekki vel með tíma okkar og það er ekki markviss vinnubrögð og ekki alltaf málefnaleg heldur. Þannig að ég hef ekki góða tilfinningu fyrir stuðningi við þetta mál, satt að segja, eins og ég er áfram það að þessi vinna verði unnin og það erum við held ég öll hér, að skýra þessi mál betur. Þannig að þó að ég hafni þessari tillögu, þá er ég jafn áfram það að sú vinna verði unnin og í haust fáum við skýrari og heildstæðari tillögu til að vinna með. Eitt sem ég hef ekki nefnt hér og það lýtur að próföstum. Kannski þarf að huga að þeirra hlutverki líka í tengslum við þessa umræðu. Það sýnir okkur bara að við þurfum að skoða þetta í sinni heildstæðu mynd allt saman með hlutverkin. En ég minni bara á það að við höfum vafrað svolítið fram og tilbaka hér því að þegar að erfið mál komu upp hér varðandi biskupsembættið fyrir ekki löngu síðan, að þá kom til kasta vígslubiskups hlutverksins heldur betur og þá voru nú margir fegnir því að við værum með þessi hlutverk, vígslubiskupa. Þannig að svona getur nú umræðan sveiflast fram og aftur, meðal annars hér í þinginu. En ég vil bara endilega að við vinnum þetta mál vel. Þessi tillaga mun ekki standa lengi, sýnist mér, og þá finnst mér betra að fella tillöguna en vinna málið betur. Takk. Þá tekur Stefán Magnússon til máls og fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Jú, Elínborg Sturludóttir. Forseti, þetta er nú líka spurningu hvort að mann sjá glasið hálf fullt eða hálf tómt. Það segir í tillögunni að vígslubiskupar skuli sitja á stöðunum og þá eru þau náttúrulega ekki einhvers staðar allt öðrum landshluta, heldur eru á stöðunum. Ég held að sé búið að segja allt sem segja þarf í þessu. Tillaga biskups að þetta verði skoðað áfram er góð og ég legg til að við bara samþykkjum þetta mál og síðan fer þetta áfram í frekari skoðun og kannski og mjög líklega komast mér að þeirri niðurstöðu að þurfi ekki að breyta þessum starfsreglum neitt á næstunni. Tek það fram að síðasta starfsreglubreiting var ekki efnisleg, heldur bara tæknilega atriði. Og það sem upp á vantar hér verður þá rætt verður bara fyllt út með erindisbréfinu sem hér er minnst á líka. En ég hvet menn til að samþykkja þessi tillögu. Þá tekur til máls Elínborg Sturludóttir og síðan Kristján Björnsson vígslubiskup. Forseti, eins og þingheim er kunnugtum, þá talaði ég fyrir því í morgun að þessu máli yrði hafnað á þessu kirkjuþingi. Það er hins vegar ekkert launungamál og ég get alveg tjáð þá skoðun mína hér og nú að ég vil gjarnan endurskoða hlutverk og starfsreglur vígslubiskupa. Mér finnst það bara alveg sjálfsagt mál. Og ég vil að við skoðum það á vandaðan og faglegan hátt hvernig við nýtum þjónustu vígslubiskupana og hvernig þeirra starf nýtist best til að efla hirðisþjónustuna í landinu. Og ég tek þess vegna undir með Rúnari Vilhjálmssyni það að það er ótækt að mál komi upp aftur og aftur og ef að þau nást ekki í gegn þá séu þau keyrð í gegn og þeir sem ekki ná sínu fram að þeir komi með nýtt mál að ári. En af því að Magnús Erlingsson nefndi í sinni ræðu á prestastefnu, hann nefndi prestastefnun á Laugarbakka fyrir 3 árum.
Og það sem ég vil segja, ég tók einmitt þátt í því að greiða því atkvæði þar að það yrði beðið með að auglýsa vígslubiskups-embætti þá, en máli var hins vegar ekkert fullrætt á þeirri prestastefnu. Og það var bara í eðlilegu samræmi við það sem var í gangi á þeim tíma eins og Magnús talaði hér í sinni ræðu. Og í skýrslunni sem Arna Grétarsdóttir lagði fyrir kirkjuþing, minnir að sé fyrir 2 ár síðan, og Magnús nefndi líka í sinni ræðu, kom einmitt fram líka að langflest kirkjufólk vildi áfram hafa vígslubiskupa á stöðunum. En engu að síður er það þannig að það er kallað eftir því að endurskoða hlutverk og erindisbréf vígslubiskupanna og ég held að það sé alveg hægt að gera það og það er mjög mikilvægt sem að hefur komið líka fram að það ríki sátt þetta og það var einmitt það sem að biskup Íslands kallaði eftir í sinni ræðu í morgun, sátt og biskup benti jafnframt á það að okkur liggur ekkert á. Við höfum alveg tíman fyrir okkur og við getum alveg vandað okkur í þessu efni. Og þess vegna finnst mér mikilvægt við lendum máluna farsællega og helst myndi ég vilja að því væri bara fresta fram á haust. En það er ótækt að það séu að málin séu keyrð í gegn og að við getum ekki reynt að leggja okkur fram að tala okkur niður á konsensus. Kæri þakkir. Til máls tekur Kristján Björnsson vígslubiskup. Forseti, ég ætla að leggja það til að þetta mál verði fellt og því hafnað algjörlega. Það er ekki vegna þess hvað ég er eitthvað orðinn sorgmæddur yfir því á mínum embættisferli sem vígslubiskup að sitja undir lélegum málflutningi á kirkjuþingi og lélegri greinagerð sem er endurprentuð núna, full löðrandi í sögulegum ósannindum og sitja undir því og á sama tíma að þetta skulle hafa verið til umfjöllunar hvert hlutverk vígslubiskupa eigi að vera og staða, núna get ég sagt fullum fetum árum saman. Það er búið að hræra í þessu með kjörtímabilið og það er, við þurftum að súpa seyðið af því í Skálholtsstifti, eða Skálholtsumdæmi og það var mjög þungbær reynsla, veikti mitt embætti mjög mikið og mína stöðu. Tók frá mér afar dýrmætan tíma úr lífinu í bara vitleysu. Og ég hefði getað verið að sinna starfinu á sama tíma að miklu meiri krafti. Það þurfa að verja sig í embætti með endurkjöri, kom algjörlega óvænt og aftan að öllum heyrðist mér og sæta því svo að hafa innan við 1 mánaðar uppsagnarfrest. Það var staðan sem var í þetta vor. Þetta var ekkert hugsað. Kirkjuþing samþykkti þær reglur og þær voru vanhugsaðar, illa gerðar og í umræðinu kom ýmislegt fram sem var svo ekkert í textanum. Núna er komið fram tillaga sem er dálítið annars eðlis og hér tala þá væntanlega síðasti vígslubiskupinn. Það er ekkert óeðlilegt, og væri ekkert óeðlilegt fyrir þjóðkirkjuna að endurskoða algjörlega stöðu vígslubiskupa og þess vegna er tillaga og málefnaleg og mjög góð og klár tillaga biskups Íslands frá Guðrúnar Karls Helgadóttur, bara mjög góð, vegna þess að niðurstaðan gæti hugsanlega verið svo að við leggjum bara af vígslubiskupa. Það er ekkert skrítið, væri ekkert skrítið. Og það gæti hugsanlega verið bara í takt við eitthvað annað. Þá yrði bara að launa öðrum fyrir að vera staðgenglar og tilbúnir biskups Íslands. Og þetta er alveg möguleiki, vegna þess að við höfum svoleiðis fordæmi úr nágrannakirkjunum, það sem að dómprófastur er staðgengill biskups og svo framvegis. Og það er svo margt hægt að gera, en við getum aldrei
sætt okkur við það og eigum ekki að sætt okkur við það að hér sé lögð fram greinargerð sem er svo mikil vitleysa að það nær engu tali. Hún er svo röng, hún stenst ekki sögulega skoðun, hún stenst enga rannsóknir, hún stenst ekkert af því sem bara ég einn einfaldur guðfræðingur og valla guðfræðingur, ég veit miklu betur en þetta. Þetta er svo margt rangt og þið ætla að byggja þessa tillögu aftur núna á sömu röngu sögulegu staðreyndunum sem hafa verið í gangi alveg frá þessu næstu því samhljóða tillaga var lögð fram hérna árið. Ég legg til að þessi tillaga verið felld vegna þess að það er betra að fara í alvöru vinnu þar sem að yrði gerður samanburður á staðgengishlutverkinu og svo líka bara aðeins skoða hversu mikils virði það er að hafa allan þennan stuðning almennings við uppbygginguna á stöðunum. Almennings og valdhafa, ríkisstjórnar, alls konar sjóða sem hafa mokað milljónatugum til dæmis bara í Skálholti, því ég hef tölurnar það, vegna þess að fólk vill sjá uppbyggingu, vill sjá þetta gerast og myndin af því, eða sá sem frontar það, er auðvitað vígslubiskupinn á staðnum, sitja hann ekki í staðinn, hefur hann ekkert að segja það. En síðan er það er náttúrulega nógu tími, ég er ekki að hætta fyrir 29 og þegar þessi kjörtímabil lýkur og alveg sama hvað er þið sagt í svona starfsreglum núna, það breytir ekkert mínum kjörum eða minni stöðu, þess vegna voga ég mér að tjá mig í þessu máli. Eitt ætla ég að nefna, þó að sé ekki nema bara fyrir prestana og fólk í öðrum starfsgreinum, mörgum öðrum starfsgreinum. Það er alveg ótrúlegt að sitja undir ágjöf aftur og aftur af þessu tagi í embætti og í raun og veru geta ekki almennilega varið sig. Hér er talað að skilgreina betur hlutverk vígslubiskupanna, við erum bara einfaldlega á fullu. Ég hef aldrei haft meira að gera. Við erum nýbúin að sanna það, staðgengishlutverkið er mjög mikilvægt þegar biskup Íslands var umboðslaus, að þá er það þannig og við unnum þar næstu því kauplaust í því að taka á okkur þetta hlutverk af því að það er inn í okkar launum að leysa af. Síðan er það þannig að þegar við erum nýbúin að sanna gildi þess að hafa staðgengla fyrir biskup Íslands, af því að þjóðkirkjan er töluvert stærri heldur en til dæmis kirkjan á Grænlandi í Færeyjum, þar sem er bara einn biskup og staðgengið er prófasturinn í höfuðborginni, en það er erfitt að reyna að sannfæra ykkur það, öðruvísi en kannski bara ef að presta líta aðeins í eigin barm, segja það bara. Að ég sem prestur maður fekk oft svona ágjöf, við erum ekki að gera neitt, við vinnum í 2 tíma á sunnudögum og eitthvað svona. Það er svo margt óraunhæft og vitlaust sagt störfin okkur og við erum erfitt með að verja það. Og það meiri sé að borgarstjóri talaði illa og asnalega kennara og vinnuskyldu þeirra. Það er erfitt stundum að vera í fagstétt og geta ekki almennilega varið þetta og ég man eftir því þegar ég var prestur og við sátum undir þessum ágjöfum sem prestar að þið sjáið það þá bara raunverulega vera að gerast núna. Hér tala fólk að það þurfa að skilgreina margt betur en það er skilgreint. Hvenær hefur kirkjuþing eða einhver nefnd á vegum kirkjuþings eða einstaka fulltrúar haft áhuga að vita eitthvað hvað við erum að gera? Aldrei. Aldrei verið kallaður fyrir neina nefnd til að, ekki einu sinni þegar vígslubiskupsembættið er til umfjöllunar. Aldrei. Þetta er nú allur áhuginn á því, nefndin sem var að fjalla rýmkum kosningaréttar kallaði á mig, en það var annars eðlis. Ég hef aldrei fengið áheyrn eða verið kallaði fyrir það. Það er engin áhugi hérna inni á að vita hvað við erum að gera. Svo segir fólk hérna í ræðum að það væri spennandi að endurskoða þetta og fara yfir þetta.
En síðan ætla ég bara aðeins að, ég vildi bara aðeins nefna þetta vegna þess að við finnum þá svolítið mörg til saman með þetta, að við getum ekkert endalaust verið að telja upp einhver sálgæslu viðtöl og sem prestar og við séum að gera þetta og þetta, af því að svo margt sem að við gerum sem ekkert mjög áberandi og ekkert mjög sexy svona í fjölmiðlum og það svo mikil varnarbarátta, ég myndi aldrei nenna að standa í því. En ég get lofað ykkur því, hef aldrei haft meira að gera. Ég hef verið í kirkjuráði, ég hef verið í öllum stjórnum, ég hef verið í öllum mögulegum, ég hef verið í héraðsnefnd, ég hef verið í öllum stjórnum, ég tikka fyllilega í öll box inn að þjóðkirkjuna á mínu ferli. Ég var í kirkjuráði þegar Ísland hrundi. Það var ekki eins erfitt. Ég ætla ekki að fara að telja þetta allt saman upp, þið þekkið svolítið ferilinn minn og við tökum á máli Óla Skúlasonar á sínum tíma og það var erfitt. En í þessu starfi þá biskupinn, vígslubiskupinn í Skálholti í fullu starfi alla daga. Ég get lofað ykkur því, þó ég skreppi nú aðeins og skýði 2 vikur, að þá það samt þannig og það skylda mín að taka frí líka. En málið að það er erfitt að koma þessu almennilega á framfæri, en ég get sagt ykkur það að undir þessar umræðu í morgun, að fyrir utan góða tillögu biskups Íslands, að þá sat ég hérna eiginlega með sorg í hjarta, eiginlega bara sorgmæddur. Og hérna, ég bara að fara að taka mig frí. Nei, bara maður verður, það er erfitt að þurfa að vera aftur og aftur að reyna að réttlæta hvað ég að gera, bæði sem prestur á sínum tíma og í gegnum þetta allt saman, og svo núna í vígslubiskupsembættinu. Það er bara dálítið snúið að gera það, af því að það verður alltaf dálítið undarlegt. En hérna, varnarræðu vil ég ekki flytja, en ég vil deila því með ykkur. Ég er búinn að vera mjög sorgmæddur í dag. Takk fyrir. En legg til eindregið að tillögun verði hafnað og hún verði felld. Ég treysti á ykkur. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson og talar hann í annað sinn. Hefur 5 mínútur. Forseti, ég ætlaði bara að nefna eitt atriði sem vaknar eftir ræðu vígslubiskups í Skálholti. Það hvernig við vinnum í nefndum. Ég held að við getum bætt verulega verklagið okkar þar og vandað til tillagna sem við leggjum fram til afgreiðslu í þinginu með bættum vinnubrögðum í nefndunum. Hér var mál áður sem kostaði verulegan tíma þingsins, sem sneri að því hvort stjórn kæmi yfirleitt að ákveðnu máli. Og þetta er unnið í löggjafarnefnd. Engin fulltrúi stjórnar var kallaður þarna, en það var engin fulltrúi stjórnar í nefndin og það vissi nefndin, en hún kaus að vinna þetta mál út af fyrir sig. Út úr þessu kemur heilmikil töf hér á þingstörfum og svo endar þetta náttúrulega með því að eftir samtal og samráð þá finnst lausn og þá er þetta lagt fram þannig til samþykktar. Þetta mál þetta vinna miklu eðlilegra á eðlilegri hátt með því bara að kalla fulltrúa frá stjórninni inn í nefndina. Og ég er að hugsa til dæmis heimsókn okkar forseta til Svíþjóðar. Svona vinna þingnefndirnar í Svíþjóð. Ég nefni reyndar það að biskupar eru þar með atkvæðisrétt, það má reynda nefna það, og þeir eru í nefndunum líka. Þeir velja sér nefndir eða eru kosnir inn í nefndir. Þannig þeir eru líka í nefndavinnunni. Og hugsunin er svo að það sé þarna möguleiki þá á samráði. Ég er ekki að leggja þetta til, en ég er að segja það eru líka kallaðir utanaðkomandi inn í nefndirnar, okkur var kynnt það reglulega til þess að fá sem besta umfjöllun áður en að endanleg texti er lagður til í tillögum fyrir þingið. Og við verðum að fara að vinna betur á þennan hátt. Því þetta er ekki nógu skilvirk vinna að vera sífellt að breyta hér tillögum og fella tillögur jafnvel vegna þess að þær eru ekki unnar nógu vel í nefndum þegar þær koma hérna inn á gólfið hjá okkur til afgreiðslu. Takk. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir og eftir henni talar Magnús Erlingsson og talar hann þá í annað sinn og Bryndís Malla líka annað sinn. Forseti, það var svo gaman hérna að fá kynninguna á nýrri heimasíðu og sjá
nýja útlitið og horfa svolítið til framtíðar og í mínum huga þá var það svolítið það sem við vorum að leggja kannski mörg fyrir áherslu á í þessari umræðu að við værum að horfa til framtíðar þegar við værum að hugsa hvernig við vildum skilgreina embættin. Ekki með því að gera eitthvað lítið úr því sem nú er verið að vinna sannarlega öflugt og gott starf allstaðar í kirkjunni, heldur með því hvernig ætlum við að sjá hlutverkin til framtíðar, hvernig viljum við sjá þessi embætti, vígslubiskups-embætti þróast eða breytast inn í framtíðina, inn í þessa framtíðarsýn sem svolítið verið að kynna bæði fyrir okkur. Við finnum öll að það er nýtt fyrir stafni, það einhvern veginn við finnum það held ég og ég held að við séum mörg svolítið bara að finna líka svona gleði og tillökkun fyrir framtíð kirkjunar sem sannarlega björt og leið og við munum alltaf á hvaða grunni við stöndum og bifumst ekki á honum að þá tækifærin svo ótal mörg. Ég held að þetta sé eitt af þeim málum sem við getum séð fleiri tækifæri í heldur en akkúrat þessi tillaga sem að meirihluti löggjafarnefndar leggur til að hér sé samþykkt. Ég stóð að minnihluta ákvæðinu og hveti þess að kirkjuþing samþykki það minnihluta ákvæð og felli tillöguna vegna þess að mér langar að við vinnum þetta betur eins og biskup hefur verið að leggja til og við hér fleiri, ekki með því að bara stöðva umræður, horfum til framtíðar með þessi embætti í samhengi kirkjunnar. Nú verið að vinna þessa góðu vinnu sem fengur líka góða kynningu á í gær sem Halldór að gera, það ein vinna, sjáum hvernig við getum speglað þessi embætti hugsanlega saman við þá framtíðarsýn sem þar muni birtast okkur og horfum til framtíðar en ég sé ekki alveg þessa tillögu ná því, þeirri sýn einhvern veginn eða þeirri vongleði sem ég hef fyrir kirkjunni minni núna og mér finnst líka svolítið mikilvægt að við hugum að því eins og hér hefur verið nefnt og ég tek sannarlega undir það sem að Rúna nefndi að við eigum alltaf verið að vanda vinnubrögð eins og vel og við getum í öllum nefndum. Og ég leyfi mér nú bara fullir að það gera nefndir, þær vinna eins vel og þær geta hverju sinni. Oft tímarammin ansi þröngur sem við höfum, við þurfum oft að vinna hratt og klára mál og þá vil stundum eitthvað aðeins fara út fyrir línuna hjá okkur og þá reynum við bara að hjálpa stað að setja það aftur þar á línuna en ég verð nú bara viðurkenna það sem formaður löggjafarnefndar þá spurði ég nefndina mín ekki til dæmis að því hvort við vildum fá vígslubiskupana á fund nefndarinnar til að ræða þetta mál einfaldlega því við erum með mjög góða starfsreglur vígslubiskupa sem ég treysti því að nefndin bara þekkti mjög vel þá má eiginlega segja það sé nokkurs konar erindisbréf þar verið að fjalla ýmis verkefni og svo veit ég að við öll farið bæði í Skálholt og að Hólum og þannig ég nú bara ráð fyrir því eins og við eigum að gera, það líka ábyrgð okkar sem að sitjum hér á kirkjuþingi að kynna okkur mál vel og ég bara veit að við gerum það og við leggjum okkur öll fram það þannig að stundu þurfum við líka að horfa á þann dýrmæta tíma sem að nefndum úthlutað en eins og ég segi tek undir það og alltaf gott að brýna okkur enn frekar, vanda vinnubrögð í nefndunum, vanda vinnubrögð hér á þinginu og það vona ég að við gerum með því bara að fella þessa tillögu og vinna þetta áfram í þeirri björtu framtíðarsýn sem við sjáum fyrir okkur. Til máls tekur Magnús Erlingsson og fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Jú, Arna Gretarsdóttir. Forseti, ég ætla að taka hér undir orð Rúnars Vilhjálmssonar. Það þannig að ég hef áður setið á kirkjuþingi og þá kendi forseti sem þá var okkur það að mikilvægastu störf kirkjuþings fara fram í nefndunum. Þar fyrir mikilvægast að vinna fram og þess vegna þurfa nefndirnar að hafa rúman tíma og það ættu auðvitað að liggja fyrir þegar það boðað til þings að það sé bara heill dagur í nefndastörf. Ekki að við förum hér eftir heilan dag í umræðum að þá setjumst við inn í þröngt herbergi, allir þreyttir því að nefndirnar, ef það ætla að vinna mál, þá þurfa þær að vita fyrirfram svolítið hvaða mál fara til þeirra og upp á það sé hægt að kalla á gesti
Þetta gerðum við hér áður, þótti bara mjög eðlileg vinnubrögð, menn hefðu rúman tíma, getur kallað á gesti, fengið upplýsingar. Þetta er ekki hægt í núverandi kerfi. Við þurfum aðeins meiri tíma fyrir nefndastörf. Ha? Já, það er samt ekki, það getur vel verið að séu margir mánuður á milli þinga en við erum nú ekki samt mikið að boða nefndarfundi þá og ef þeir eru boðaðir þá eru þeir á netinu sem er allt annað en þegar við hittumst. Þegar við komum hingað saman þá eigum við að nota meiri tími í nefndarstörf til þess að þannig held ég við getum leyst ýmis mál sem við erum að leysa hér á hlaupum og við sjáum bara mjög gott dæmi sem Rúnar benti á sem er með tillögurnar kjaranemnd og stjórn og svona, það er eftir að leysa þetta með samtali en við þurfum bara að hafa tíma til þess. Þannig að ég bara kemur þessa ábendingu. Forseti verður nú að bregðast við þessu. Þannig er að fyrri umræða fer fram á haustin. Nefndirnar hafa marga mánuði fram í mars til að ræða málin. Það er engar hömlur á því að nefndirnar komi saman. Og það er algjörlega í höndum nefndana að vinna málin vel. Það er ekki, forseti er ekki að skammta tíman, alls ekki. Þess vegna eru þessi mánuðir notaðir til þess að við höfum betri tíma til þess að fara vel yfir málin. Það er engin mál að fara í fljótaskrift hérna. Það eru 2 mál sem það voru ársreikningurinn og salan á Holti. Annað er bara mál sem að lögð voru fram í haust og menn hafa algjörlega haft allan tíma. Þannig ég frábið mér að það sé verið að gagnrýna kirkjuþingið að þið hafið ekki nægan tíma. En þá tekur til máls Arna Grétarsdóttir. Forseti, mér langar til þess að við kíkjum aðeins á upprunalegu tillöguna, án þess að skoða breytingatillöguna og á aðra greinina. Ef það væri hægt að fá aðra grein á tillögunni af starfsreglum vígslubiskupa upp á skjáinn, þannig við getum bara hreinlega lesið saman. Byrjunina: vígslubiskupar gegna áfram prestsþjónustu sinni á þeim kjörum sem hana gilda. Síðan er breytingatillaga á 1. greininni sem fjallar að þeir vígslubiskuparnir skulu sitja í Skálholti og á Hólum. Verði Hildur Inga á Vestfjörðum vígslubiskup í Skálholti, því að Vestfjörðirnir eru undir Skálholtsumdæmi, þá þyrfti kirkjan að fara í það að versla þyrlu svo hún geti sinnt sínu embætti þarna fyrir vestan en setið í Skálholti. Þetta er tæknilega gallað mál, algjörlega tæknilega gallað. Það er ekki hægt að samþykkja það vegna þess að vígslubiskupa gegna áfram prestsþjónustu sinni á þeim kjörum sem hana gilda. Og svo er klikkt út í næstu setningu það hvað gerist, færist þessi prestur inn í annað umdæmi sem þýðir að það gerist ekkert. Hann verður áfram vígslubiskup, færist hann bara innan vígslubiskupsumdæmisins. Við getum ekki samþykkt því miður, ég er bara á því að við höfum að reyna að hafa stuttar og laggóðar starfsreglur. Ég bara þoli ekki langlokur í starfsreglum, það er bara flæk í málinu og fólk á erfitt með að skilja að skýran ramma, en þetta, við getum ekki samþykkt þetta svona. Það þýðir bara að næsta haust þurfum að fara að laga þetta. Þetta er ekkert hægt, sko. Og svo Guð bless okkur í öllum þessu störfum. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljós, beðið hefur verið skriflega atkvæðagreiðslu og bið ég að atkvæðaseðlum sé dreift. Stefán, viltu þú biðja orðið? Jú, fyrirgefðu. Þú varst ekki búin að gefa mér merki en ég ætla sem framsögumaður þá tekur Stefán Magnússon til máls. Við skulum bíða aðeins með að dreifa seðlunum. Forseti,
Það er svo sem ekki mikið sem þarf að ræða í viðbót, það er flest fram komið. Ég ítrekka það þó að málið var lagt fram í október. Löggjafarnefnd virtist ekki hafa séð ástæðu til að funda fyrir að komið þó nokkuð langt fram á þetta árið. Svo ég get ekki dregið aðra ályktun en þá að það þyrfti ekki að funda. Ég var reyndar búinn að leggja til að yrði fundað fyrir áramót til að taka stöðu mála, en það fór eins og það fór. Á þessum tíma frá októbermánuði voru komingar athugasemdir við málið frá þingheimi, sko. Og auðvitað verðum við þingmenn að reyna að vanda okkur hvað við getum, og hluti af því er að afgreiða mál. Ekki alltaf að ýta þeim á undan okkur og bera einhverju við sem að menn grípa gjarnan til. Þetta er ekki nógu vandað. Það þarf að skoða þetta út frá guðfræðilegum þáttum og þar með búið útiloka okkur leikmenn og einhverjir svona gamalkunni frasar sem að við þekkjum nú, sem hefur setið hérna fleiri en 1 eða 2 ár. En ég legg bara til að máli verði samþykkt. Þá bið ég að atkvæðaseðlum sé dreift til allra atkvæðisbærra manna. Það er nefndarálitið frá minnihlutanum sem er núna. Er þetta bara já eða nei spurning? Já eða nei. Ég ætla bara að fara yfir það þegar búið er að dreifa atkvæðaseðlum. Já, róa sig. Ég áttir að fá. Ekki ég. Er allir konni með atkvæðaseðil, þá göngum við til kosninga nefndarálit minnihluta löggjafarnefndar. Minnihluta löggjafarnefndar, jú. Minnihlutin, það er sú tillaga sem á að greiða atkvæði núna. Og þeir sem að samþykja þessa tillögu, þeir skrifa já, þeir sem að samþykja hann ekki skrifa nei. Er þetta ekki skilið? Það er bara tillaga að fella málið, og þeir sem að samþykja fella málið, þeir skrifa já, þeir sem að vilja að málið haldi áfram, þeir skrifa nei. Þetta hlýtur að vera algjörlega skýrt. Og svo þarf að safna saman atkvæðaseðlunum og ég biðja Ragnhildi að vera með mér. Þeir mig ekki. Biðja svo þig að vera með mér, Ragnhildur. Það er, hvað eru mörg mál eftir? Hvað segir þau? Ég get ekki séð þessu. Það er mikið eftir. Eigum við ekki bara, það er, já, það er það. Jú. Við erum ekki að flýta. Nei. Við förum í kaffi.
allt komið? Heyrðu, þá bara hefst nú talningin. Hljóð. Það er nei. Það er já. Hverjir að skrifa niður? Guðrún, það þurfa að vera, já, það er komið sitt kort. Nei. Nei. Já. Já. Nei. Nei. Já. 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 Nei. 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 Já. Nei. Nei. Já. Nei. Já. Nei. Já. Nei. Nei. Já. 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 Þá ætlum ég komið hérna upp til mín sem er að skrifa. 14, nei, 13 já. Atkvæðagreiðsla hefur farið þannig að 14 segja nei og 13 segja já. Þannig að þessi tillaga er felld og þá kemur hinn tillagan verði þá borin upp með þá þessum breytingum sem voru á þingskjalinu, sem kosti að setja það upp. Það var 13 sem sögðu já og 14 sem sögðu nei. Það bara verið að það bara ein tillaga borin upp í einu. Þannig að nú er bara stendur nefndarálitið frá meirihlutanum áfram og er beðið skriflega atkvæðagreiðslu hana. Það beðið skriflega atkvæðagreiðslu hana líka, þannig að ég bið... Jú, það var víst beðið það. Já. Forseti passar algjörlega upp á það að það sé rétt farið að kosningu. Já, nú það er verið að dreifa atkvæðaseðlum. Já, forseti mun gera það áður en að þið farið að greiða atkvæði. Eru allir komnir með atkvæðaseðla? Forseti á eftir að fá. Ég á eftir að fá atkvæðaseðil. En þá ætla ég bara að fara yfir tillögun atkvæðagreiðslunnar og hún er þannig að núna stendur eftir breytingatillögurnar frá meirihluta löggjafarnefndar sem eru hér uppi og vil ég að ég fari yfir þar. Er ekki allir að já. Þannig að þeir sem að samþykkja þessar breytingatillögur, þeir skrifa já. Þeir sem að vilja þær ekki, þeir skrifa nei. Er þetta ekki alveg skýrt? Þá hefst atkvæðagreiðsla.
engin auður, þannig að... Nei, það var kallað á alla einn. Það vantar... Ég veit það ekki. Hafa allir greitt atkvæði, þá hefst talning. Nei, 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 já, já, nei, já. Já, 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 nei, já, já, nei, já. Já, nei, já. Nei, skapar spennu. Já. Nei, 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 og já. Þannig að nú ætla ég að biðja talningamenn að koma til mín. Þá er það talið. Atkvæðagreiðslu er lokið og atkvæði hafa fallið þannig að nei segja 11, já segja 16, þannig að tillagan er samþykkt og er þannig afgreidd frá kirkjuþingi. Og þá gerum við kaffihlé. Breytingum. Þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel að gefa merki. Vil ég fá skriflega líka það? Þá verða dreifðir út atkvæðaseðlar. Já. Það nú alveg, já, með áherslu breytingum. En það óþarf að vera með það skriflega. Jú, það er það. Já, já. Guðrún, ég vantar atkvæðaseðil.
atkvæðaseðil? Ég áttur að fá atkvæðaseðil. Hafa allir fengið atkvæðaseðil? Þá verður gengið til atkvæða tillögunni í heild með áorðnu breytingum. Þeir sem samþykkja hana þannig gjöru svo vel að skrifa já, þeir sem að samþykkja hann ekki skrifa nei. Við þurfum að hafa, það verður að vera mál á morgun af því það ekki komið út úr nefndunum og fólk verður að hafa tíma til að lesa. En það spurning hvort við gerum bara kaffið og bara tökum frí það sem eftir er. Þá getur löggjafnefndin það verða. Gerir bara kaffið núna. Jú, þá getur við klárað það og þá bara byrjum við í fyrramáli bara klukkan, eigum að vera klukkan 9 eða bara hálf 10. Hálf 10 eftir sunnudagur. Eru allir búnir að greiða atkvæði og skila atkvæðaseðli? Og þá hefst talningin. Nei. Já. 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 Nei. Já. Nei. Já. Já. Nei. Já. Nei. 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 Já. Já. Nei. Já. Já. Og nei. Þá ætla ég að biðja yfir teljara að mæta hér upp. Já, niðurstaða er komin í málið. Já segja 14, nei segja 13. Þannig að þessi tillaga er samþykkt og er þannig afgreidd frá kirkjuþingi. Og nú tökum við kaffihlé og forseti bara ætlar að ljúka þessum degi núna því að löggjafarnefndin þarf að funda svo að hún hafi tíma og síðan hittust við bara klukkan 9:30 í fyrramálið. Þannig að fundi Svo er messuhlið klukkan 11. Löggjafarnefndin þarf að klára að afgreiða frá sér svo að þingmenn hafi tíma til að lesa það áður en við komum til atkvæðagreiðslu. Þannig að það verður bara, við erum að klára í dag fyrir utan að löggjafarnefnd, já. Já. Jú, þá... Já, hennar forseti hafði ekki hugmynd þetta. Sko, ég er að fresta fundi, við bara fáum okkur kaffi hérna núna. Þetta er búið að vera langur dagur og ég held að að við hittumst bara í fyrramáli klukkan 9:30 og þá er þessu fundardegi lokið. Hér. Nei, það er á mánudaginn og við ætlum ekkert að vera þá. Já, 9:30.